Iti tunggal pitik ki puso, kada uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hello? Hello, ni Clarice na ito'y. Nicole? Ni Clarice na ito'y. Sir Vergüenza! Imbag, tasi ka tinakasungbat iti awag ko, Clarence. Ha? Nana? Da kayo? Juan, siya. Tada iti banyo ti anak kong agdigdigos. Iso asyak ti simong ba? Apay nga imawag ka? Idinto ta imbagak mat adikan umawag apulos. Gaputa, ada na patag-unay nga ibaga kita anak yun, Nana. Iso apa nga asiyo, ikanda kam kumaiti gundaway nga agsarita. Lading itik. Ngamjak ipalubos nga agsarita kayo iti anak ko. Tama nga numaamuan ti manugang ko ti panagsarita yo katagapada. Ada lang ibagakan ko na, Nana. Anya ka diti ibagam? Ti anak yun, ti kayat ko nga muna pang ibagaak. Di ka kadi makawawat iti sao? Kunak mat adyak kayat ngagsarita kayo. Iso nga ibagamlatan kanyak noon yaman dayta. Agdadagsanak, Nana. Anya? Kat? Anya kumanog dadagsan ka? Makikasarkan iti nakalaam iti dayta. Ti anak yun, tay ama. Ti sikog ko. Anya? Sakpay ti panagbaligi yun na magsina ka na kami kin Nicole. At dan napasamag ka na kami. Sir Vergüenza. Kaya't ko amamuan ti anak yun. Anak po nga na hindi pa nakalipat ni. Sakpay anak kasarda ka ni Cheryl nga asawa no. Saan amabalin amamuan na ti panagdadagsan mo? Nang nangro na iti manugang ko. Uray ka ni ti panakamu na anak yun. Tiyag na maita sa saanan. Ipaidam yung kankwana. Gaputa jak kayat asikamanan ti pakay tuunan ti imatang ti anak ko. Iso adi mo padpadasin nga ibagakin ko na ti amin. No kayat mo, tinasayaat. Ni Nicole ka day, sinakasarsaritam iti silpon itay, Clarence. Saan, nanang? Ni Nana Amanda ngay, Nana. At niya? Isuti si Mungpat iti panangawag ko. Apay nga dakan kwa na ti silpon ni Nicole. Ada ka no iti banyo ni Nicole. Isuan ni Nana Amanda tinakaawat iti tinawag ko. Di kat saan mo nga rod ana ibaga ti kakaram, anak kaw? Nga ibagak, nanang. Imbagaklatan ka ni Nana Amanda. Ngam di na kayat nga sarita kami kini Nicole. Di na kayat namamuan ni Nicole. Anjat imbaga na gay, idi imbagam nga adanton apo ko nakit ka. Kaslawan anyaman na kan ko na nanang. Kan saan na kayat amamuan di agasawa. Magdadagsanak. Anak, bayamon, di mo ton awakan ni Nicole. Ngam kayat ko amamuan na nanang. Uray nagsina kami. At dasong-sungbatan na kanyak. Iso pa dasag tumanan nga awagan. Ay, anak ko, baknang da Nicole. Agraman ti pamilya da Cheryl nga asawa da. So ano mabalin, aguli magkakumalatan. Nujak maawagan ni Nicole. Eksakto latan nanang. Anya, ay, saan anak? Tama no agapadakin ni Cheryl no agtext ka kin ni Nicole. Saan mat nga mo ni Cheryl? Nga da relasyon may idi ni Nicole. Nila ang mamang natin na magsinakada kami idi. Tadi na kayat. Asyak ti para iti anak na. Oray pa, ya anak ko. Di kay madanagan nanang. Uray teksak ni Nicole. Saan ko nga ibagatin akan ko? Pakumustahan to lang. Hello, Cheryl? Di mat umay nagsundon ita dito opisina, sweetheart. Ay, un kaya man niya. Sorry, nalipatak matan. Sikat talaga. Managlipat ka matan. Sige, umay ka nga rodan, taurayan ka na. Sige, urayan na karod. Umaya kong Cheryl.
Kumusta dagiti anak? Abalayan. Awan ti problema, abalayan. Nabayag mo ito asaan da nagapang agasawa. Nasayat no kasta. Kita nga ewan problema kadagiti anak ta. Tingarod nagsugpunan tarig ko siya ti pagsaritahan ta. Napintas ti anayas ti negosyo tayo, abalayan. Iso mayat nga ipatuloy ta, ti plano apan na kay patakder, ti mo na branch ti negosyo ta. Sige, sige. Apro bakit ipan na kay patakder ti kauna na branch tinegosyo tayo. Ada nag-text iti cellphone ti asawa. Sino nga ta dayta? Pasakit man. Oray ka, naka-charge pa na. Kumusta ka, Nicole? Sino dito ang nag-text? Nicole? Umay ka man ditoy? Darasam! Apay, Cheryl? Sino dito yung nag-text dito cellphone mo amang pagpakumustakan ka? Ha? Ay, diyak ka po. Diyak pa mo't nakita ti number dayta nag-text. Dito man oh. Kitam! Sige. Ni, diyak ka muna sino ti akin number dayta. Di ka nagulpot. Ada ka di babaeng? Anya? Sumbatan di sa lutsud ko! Awan! Sino nga ron dito nag-text? Imposible adi mo, mo! Talaga diyak ka muna sino ti akin number dayta. Di nagpatpadasan aliputan, Nicole. Tanadakdakasak ngam ni Satanas no siyak ti malukloko! Amamukaw na'y tanak ka. Isa tinak mamaliin na paglimitan. Nadalaki di parikot mo iya. Tetala nga kayat mo tagbayag di tibalay. Ti asawag, papa. Apa ay tilasawag? Adan sa babae na. Anya? Apa yan ako nam ti kastaya? Ada namin nag-text iti cellphone na. Kat pagpakumustahan na ti asawag. Amang ano dakit ti gagayam na dahi dyan na text. Amabatan niya asawang. Ano ti barakada na iha? Panagkunak kat babae dyan nag-text kan kwa na, papa. Tsaki palubos nga ada ka inagaw ko iti ayak ti asawa. Saan pa'y asim mangpat ni Cheryl, iho? Isungain kasukunan yan da abalayan. Sumangpot tulad no kayat na mama. Saan anasaya ati kasta, iho? Mama, makapasurong ti ugali ti asawa. Nakalalay nga agatap ti saan arumba. Iho, ay ayatin nakaunay di asawa. So, di mo mababalaw no, daman dagiti atap na ken ka saan amay parbag. At dalaan nang kumusta kanya kiti text at apon na matan nga da babae. Ammo na ka din ti may papankin ni Clarence. Saan mama? Tadyak kayat abirukan na ni Clarence. Kat pagaramidan na ti saan anasayaan. Taadda ka di pailaang panagayat mo iti dati ano biyam. Mama, amuyo mo't nga podlo nga ayatag. Ngamgapo ka na kayo. Napilitan na ka ng aram ka na nga sa awa ni Cheryl. No saan mo nga inasawa ni Cheryl? Nalabit nga agpalpala matata ko maitan. Ni Cheryl ken ti pamilya na tinangalangon ti maluglugi idin a negosyo tayo. Ngamsak ti nagsakripisyo mama. Alright, ay ayatan nakamutunay ni Cheryl. Pudo na ita. Ngam, makonsensya no da duma. Tadyak masupapakan tinalaos unay a panagayat na kanya. Gaputa, tiik-ikis paila ang tapusong kat ni Clarence. Kasta ka di iho? Mababalaw dak ka di mama. Ay ayat at unay ni Clarence. Awanin ni Clarence. Kat asawa mo ni Cheryl. Iso sursurwan ko man nga ipatag. Jack madiktaran ti puso. Ni Clarence ti ayat. Apay ama ikulkulang ka, anak ko.
Ang gaputan nag-text sa akin ni Nicole, nanang. Kinamustak. Ngam saan pa yan nag-reply? Amo na ka day, asi ka dyan nag-text kan kwa na? Saan, nanang? Amkak na isot pagapahanda iti asawa na. Ay, sumulang asa na ka ari ni playan. Tadi na magayam amo asi ka ti nag-text kan kwa na? Di plano kay di no ag-reply. Ibaga kasyak ni nag-text. Anak ko, di mo ko man ribukan idang agasawa. Namrunakin ni Nicole. Dakalan to'y tiyan ko, nanang. Kaya't ko maamuan na. Nga da anak mi. Anak, imadayo tayo di lugar tayo. Gapo iti pangtakan ka iti ni Amante. Tsaka na maulit man ang ti panangipang tatagan ka. Nanang, uray saan ada kami kini Nicole tinag-asawa. Ada karbangan na iti anak ko. Uray pa'y, hangap di na pa'y lamit mo nga daputod na kin ka. Nadyak man na ilaban iti ti ayat ko kankwana. Ilaban kan irupir ko itan ti karbangan ti anak ko iti amana. Yamok, di mo nasukuran ti asawa may ho. Pansya kayo, papa. No itakla ngay may. Aywan gayam, sa dino ti ayan ti asawa. At dahil tilikod ti balay, nagbasbasa iti magasin. Sige, papa. Tinak man iti ayan na. Mabit lang. Kahit kakasarita iti nawa pa. Anya ti pagsaritaan tayo, papa. Diretsaan ka na. Agpaiso ka di ti adap ti anak ko nga da babaim. Awan, papa. Saan apod no day tanga atap kanyak ti asawa? Sa bagay, nadaman ngagpaiso. Alangan man ngaglunam. Idin do tamom, apakadaksam kanya kakatugangaw. Nang nangrunay ti asawam. Patyandak ko, mapapa. Awan ti babae. Nasayat no kasta. Sapay lang kumata ka na yun malaglagi-pan. Tidagkal nga utang na yung bagan nakam. Na ipaaymi, iti pamilyayo. Wan, papa. Jak malipatan tayo ta. Nasayat no kasta. Gadi mo ba't padasan na liputan ti anak ko? Ta sana ka pumundang na pumatay. Nasaktam ti anak ko. Agyaman na ta sinundunak matlang di balay da papa, sweetheart. Sapay la ko, ma. Tayo ti panang sukon ko king ka. Kat napunas ang tidakas nga atap mo. Talaga ka ding awan ti babaim? Awan ko naklangarudan. Talaga ka di mam mo, dyan ang text kan ka? Amang kung kumusta ka ka? Naibagak idin king ka. Ajak amo ti akin number iti dayay. Pues, ipanagnak mo kanyak, sweetheart. Babaan iti panang sukat mo iti SIM card mo iti cellphone mo itamat lang. Anya? Suktak ti SIM card ko? Wan, tapno sana na makatext wano makatawag di mang pakpakumustakan ka. Una, nung kasano nga rudan dagiti katransaksyon ko. Nung sukatak to'y SIM card ko. Dahito iti number nga amo dagiti kliyente. Aramidam timbaga. No kayat mo anan-anay amapunas ti takas nga atapukan ka. Sige. Suktak. No iso ti kayat mo. Aramidam itan, sweetheart. Ikatamang ti SIM card ta cellphone mo. Kanya, una nga sa anak pa yan nakagatang ti sukat na. Di talaga ayam. Atoy, at ginatang ko na SIM card para dito cellphone mo. Anya? Aday ta. Okay. Sige. Ikatam nga rodan ta SIM card mo, Nicole. Apa yung taasan mo nga agun iti cellphone ni Nicole? Laray. Kasi dumaran ka, awagam, adak ka. Kuha na nang. Pinadas ko man na pinaringan di cellphone ni Nicole. Madimat, jak maawagan. Anya? Di mo't imbaga kasardingamon nga awagan. Di ka di ba kaawawat titisaw? Di da kumaungtan na nang.
Lukas na ka mo lang, ay ka makamu ka ni tibiyag mo. Di kay kumagsaw iti kasta nanang. Natangkan unay ti ulong. Sige, saan kon nga awakan? Total, nagsukatsan iti SIM card. Ikaw na say-saya at no napanunot na nasukatan ti SIM card na, tapno di mo maawagan. Sweetheart, sino dyan nakakotse apimanaw? Ni attorney. Batch ko iti high school. Anya timbaga na. Adda ka no maangay aryon yun mi nga agkakabatch. Iso ti may na imbaga. Ta iso ti may sa kadagiti organizer. Nasaya at no kasta. Tada nakapanunot ang mga organized reunion yung agbabatch. Kat kanon to nga rod? Into no may lawas. Katkayat ko adwa tanto ti matindar. Anya? Umayak man? O syempre, asawa ka. Katkayat kayam amo kadagiti kabatch ko, sweetheart. Sige, kita akto na awan tinasisita ang appointment ko iti aldaw. Apa nagre-reunion nyo. Hello? Hello, Juvie. Oh, nakaawag ka man, friend. Anya? Ada reunion tayo nga kakabas, sintong lawas na? Kayat mo nga matindarak? O sige, kita ito nung saan to amayra natin check up ko iti OB gynec. When, friend? O sige. Okay, bye. Larez, sino di kinasarita ba na iti cellphone? Di ka di man na Nicole? Saan, nanang? Ni Juvie, a best friend ko. Nakapanunot man na nakaawag. Anya ka itimbaga na. Ada ka no reunion da nga kakabas sintong lawas na. Kaya't ko na siya ka no ti kadwa na ang mapanong matindar. Anya? Wala, kamdakalan ta dyan mo. Di ka ka di mabaen nga umatindar anak ko. Ni, apay ko mamabainak ngay nanang. Saan ko nga ibain ama si Kugak? Wala, nga baawan mo't asawam. Awan tumot nga tatimang damag ijay da asawa ko no awan. Sa bagay, amumat ka edin ni Jopi ama si Kuka. Ngam saan na nga amo ani Nicole tinakaalaki ti daytoy nanang. Kat, awan panggap mo amang ibagakan kwa na. Awan? Tama nga no adundukit di ti mangag ko asa oken kwa na. No ibagak no asino ti amatoy si Kuko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Mr. Sadang. Wan, sir. Namnamaan nyo ti pan nakimiting ko kada kayo iti aldaw ng bagayo, sir. Wan, sir. Bye, sir. Sweetheart? Asino dyan mawakan ka? Ni Mr. Antonio Sadang, sweetheart. Ti may sa kadagiti mabigbig a negosyante dito'y probinsya tayo. Kat, anya din bagana? Kita kami kano. Kayat na ti makisosyo iti negosyo tayo. Anya? Kaano ti panag-meeting yun? Inton biyernes no may alawas. Alas 8 kano iti bigat. Sweetheart, dayta nga aldaw ti bagbagakan ka. Apa nagatindar ta iti reunion mi. Ay, sorry sweetheart. Saan ako na makaumay? Wenang, naibagakon ka dagiti kabats ko nga umatandar ta ado ha. Di bagam to nga da importante a meeting ko. Napatpatag ka ti pay lang ti atindaram a meeting. Ngam ti panang kuyog mo kanya kang asawam. Anya ka na ya, sweetheart. Negosyo ti makagapo. Iso asaan ko mangagsakit tinakam mo. Nicole Iho, mabalin mo mat nga i-reschedule ti panaki-meeting mo kini Mr. Sadang. Tapno makuyog mo matlaang ti asawa iti atendaran na reunion da. Mama, no agpauyo ni Mr. Sadang iti plano na makisosyo iti negosyo tayo. Sayang. Iso pasensya lang ti asawa no saan ko makuyog. Kaya't kukuma nga ikam kumamat ti importansya ti awis ti asawa. Mama, napipya ati asawak ti agpauyo kanya.
Ngam itinegosyan ti amay at ama kisyo-osyo itinegosyo tayo. Ang kahagumura, no sana masangon ni Nicole, di mangkoyog king kay di papanam. Amo mat, abang gapit negosyo, di ka po na iya. Papa, napagpatag ka di pala ang tinegosyo? Ngam ti panangawis ko kan na? Di mo mababalaw di asawam, tamay sa negosyante. Para di pagsayatan ti negosyo, di ko na naapaparan na. Sige man laangan. Tsakon pilitan ti asawak amang kuyog to kanya. Masulong mo ti mapan, adamad lugan mo, amo matagman niho. Isungawan rason, no di ka makatindari ti reunion nyo. Okay, Papa. Inaktulatan. Hangam, nasaysayaat ko ma. Numayam amok kumamat ka dagiti kabatch ko ti asawa. Adan to sa bali a panawan, tasan mo damay maysa ti aldaw. Wow! Uri dakkelan ti tiyan ko. Tumpon na tati kinapintas ko. Gapoy ti daytoy nakapimpintas sa ginatang ko ang maternity dress ko. Wow! Ay, nagpintas ka ni tinatakaw sa mga anak kaw. Bagay mo na unay. Apay so nanang? Uwan anak kaw. Ay na, tibuar ti husto akin na nasbang mau iti day takawis mau. Nakita ka ro daytoy ako sa dagsursusurak ijay mall. Nagina siguro day tanya. Nalakalaang nanang. Nag-sale da. 50% discount. Ay, nagsaya atin ngayon kasta. Hagam, nay, laglagi pa. Pamasapul bunto ti dakalakan ti na dentun aganag ka. Wen nanang. Awan pagdanagan nyo. Saan ko ginaro ti savings ko? Anay ranta agastot to nga ganak. Nasaya at to kasta, anak. Tanay, ay, nagrigat ti mapan agutang no agkamtud kanto iti gastom nga aganak. Sa dino ti ayan ni Nicole, mama. Kuna nasumublat nga agdi ko si Tibanyo, nga witero marak kat awan matan. Ada iti likod ti balay, iha. Anya tararamidan na ijay. Ingka kita antap no maamwam. Sige, mama. Inak man nga ro ti ayan na. Sige, iha. Ay, sa apel ko, tasaan nga apaan ti manugang ko ni Nico. Iti pan nakakita na nga agin inom iti araw. Nicole? Kunang magdigos ka nga. Atagamot kan dito eh. Kat... Umininom kay ti ara? Pagpaimas lang ititurog. Pagpaimas iti turog? Sweetheart, mainiwakan ka. So nagdigos sa kadagos iti malpas tayo makapangrabi eh. Mabalin ka ti? Isarting mo day ta. Ingkag digusan, tas umragak to ni ti kwarto ta. Ha, awan tumat la sirbina. Anya? Ape ang kastamat ang ti pagpangam, sweetheart. Nandanin makatawanan nga agdindin nata kas agasawa. Ngam aging gayta. Di ka matagsikawgan. Ha? Kuha. Adda kumamot itan Nga mamong. Adda atap ko. Anya day ta, sweetheart? Siguro, padidiferensyam. Iso adi kagsikaw. Anya? Tsak magustuhan ang dagitang ibagpagam, ha? Isartin mo taara. Pani, nabartakan. Ang kakatagtigusan, sweetheart. Ano? Husto daytan. Pangasim. Kasanungatan. O di nak maipayan ti anak. Ang mga nusik kamat, ada deprensya na. Pues, anya nga tano, agpa-check up tayo ti doktor. Anya?
No awan man ti diferensya ta adwa. Kat bareng mang ti doktor titip tapno madanta itanak. Okay. No dayta ti kayat mo. Sige, agpakita ta iti doktor. Mapantano bigat. Anya? Ura-urada? Sweetheart? Kaano tong aro ti kayat mo papanta? Inton malpas tatandarak ariyon yun mi. Sige. No isito ko na. Sige tayo masurot. Anya ti kuramay ha. Kaya ti asawam, nagpa-check up kayo iti doktor. Wan pa ba? Agaganatan ti asawa ka madan kaming iti anak. Taday takad ti solusyon tapno dumaras ti pan nakabukalyo iti anak. Kuna na barang mangtag ti doktor iti tip, tapno nadardaras ang makabukal kami, papa. Kasaron no ti may sakada kayo kita da diferensya. Atapan ti asawa nga da diferensya. Iso sa anak pa nagsikong. Ano niya? Wan papa. Dayta ti rason na. Iso akayat na nga ingkam agpa-check up. Aldawad, anak kao. Di mo tawatin darkay ti reunion ti gayem mo. Una nang. Nalahin ka kartag di ko san ata agsukat kan. Pero nakasagana kan to no may nakadagasan ni Jubay. Una nang. O sige. Pinakangaro na nagdigos. Sige. Ay, inot matkit din sa maliplipatan natin na sa manapalapas na kan ayat. Di ka kadi makonsensya iti asawam ni Col. Namnamaan na kaunay idi akadwa na kaamapan umatendar iti reunion dangag babats. Isumatan tinapan. Mama, napatpatag ti papana kam iti kuyugok ti asawa. Oh, sino itayin ang negosyante niya ko na makamiting mo? Ni Mr. Antonio Sadang, mama. Mala, sapay lak mga rod. Tanapintas ti bunga, ti panakimiting mo iti dayjay ang negosyante. Sige, inka nga rodin iho, ta mga numala daw kapay. Wan mama. Anyawatan. Ma-out of place aksama ti simurot kan Judy. Nakaragragsak dami nagtutungtong nga kakabats. Mga siyak, awan ka sarasaritak nito eh. Ha? Sino nita babae o masidok kanya? May lasin ko. Ni Cheryl na itang asawa ni Nicole. Nakusta? Basmate na Joby na itang babae. Sabagay. Urek sarita kami ng master. Di namat ang mga ex ko di asawa na. Mrs. Pwede ka matumasidag iti ayan mi at tutungtong. Sino ti kadwa mong kadagiti batch mi? Ni Joby, ma'am. Susapo, misis ko nalakit din ka. Ligayang Joby. Sige, umay ka. Tamapantay ti umuming at tutungtong. Ha? Ay, saanin, ma'am? Dito yaklatan. Umay kakit din. Di ka nagbabain. Umay ka. Manda kayo latan, ma'am. Sige. No di mo kaya. Sikat yung makam mo. Hanggang sakbay agsubli kita ayan dagitig batch ko. Ag-selfie taman pay. Ha? Anya? Apa na pamulagat ka? Di mo kaya ti makipicture? Gapot na masikog ka? Saan mo takasta, ma'am? Okay, agplaster ka nga ro din Ag-selfie taman? Sige, ma'am. Thank you. Okay. 1, 2, 3. Atay ta, nalpasan. Thank you, Wan ganyan, anya tinagan mo? Clarence, ma'am. Okay. Sakmat ni Cheryl. Di asawa ni Mr. Nicole Di Guzman.
di ka mo matagtagarin, sipod simbang pet ka anak ka. Hapay, ada ka di saan mo akinayat, itinapanan nyo aparte. Nanang, nakita ni Cheryl nga asawa ni Nicole. Anya? Kabats gaya ni Juvie tayo Cheryl. Anya? Ay, inyam amom ka di bagimkan ko, ana? Imbaga tinagan ko. Ngamsaan ko ngayon baga nga ex ko di asawa na. Ay, nasaya at matnukas na anak ka. Tama nga no makaparnuay ka iti apa. No imbagam anobium iti ni Nicole. Wan nga rod nanang. Ngam, pinaselfinak ni Cheryl. Anya? Wan, ipakitan to ka na ni Cheryl kini Nicole tiladawan ni. Ba't sigurado, maamuanton ni Nicole na masikugak. Saan abale? Tadi na ba amo nga iso ti ama ti si Kugmaw, anak ka. Naimas na gito pinalutom ka dagiti katulong tayo asidata nyo sweetheart. Wan, sweetheart. Aywan gayam, kumusta ti reunion nyo? Naikapis ka? Nakaragragsak kami. Mayat, nag-enjoy ka mo't laang, Cheryl. Wanang naragragsak ka kumapay no kadwa ka nga matindar. Kada kami amin na nag-reunion, kat adan asawa mi. Among kadi, asak lang tisan anak kaawis iti asawa na. Sige, promise. Entun maminsan nga daman ng reunion nyo. Umayak to. Paiso? Owan. Naingkari, karamidak. Thank you, sweetheart. Tsaka mo, no kaanon tumanan ti sumaron a reunion ni. Wandayan, ada ipakita kan kaaladawan. Ha? Ta inaramid mo nga tamanan. Jay agsilpi-silpi. Wana? Atoy, kita mo? Ada kinaselfie ka masikog. Sige, kita Ito, mo. Atay ta. Ni Clarence. Oo, apa na pamulagat ka nakakita iti dahi kinaselfie ka masikog. Ha? Awan, Cheryl. Aywan gayam. Masaludsod ko man. Anda ka din asawa dahi ta babae. Siyempre. Ada ata masikog. Kat imbagada ka din king ka, tinagan ti asawa na. Ha? Ay, saan? Kan, tiyakon dinamagpay. Sigurado nga tan asawa na dayta. Tamasikog kat narudan. Sino ti kadwa na dahi ta babae kay may iji reunion nyo? Oh, ako ray ka man? Apa yung damdamakam? Kasla, interesado ka unay amanga mo. Ti kabibiyag ni Clarence. Imbaga na tinagan na king ka. Siyempre. Gaputan na kayam amuan. Delikado. Saan ang mabalit ang mamon na nga ex ko iti ni Clarence? Nicole! Apa na mayang kamatan? Ay, kakwa. Sweetheart. Gaputa, di mo mat sinong batan, tidamdamagaking ka. Ni Judy akabats ko, ti kadwa ni Clarence adi maray iti reunion mi. Talagang atan nga adan asawa ni Clarence. Kasano nga ta maalat kinamber na. Kaya't ko makasarita. Amo ko. Wan, apay kit din asaan. Manandanak ti balasang ngagpamarang agayam ni Clarence. Kat ibaon ko kini Choppy abats ti asawak. Kat dawatin na tinambar ni Clarence. Nicole, iho. Mama, apay ada ka di bagayo? Itay ka pa'y asisiiman. Nakaadayo ti turong dagita mata. Ada ka di problema? Awan, mama.
Saan mapaling ibagak ti may bapan kini Clarence? Kini mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang, di ba't itagal daw ti schedule mo agpa-check up? Hingkati ko sa anak ko. Siya kung timang kuyog kan ka mapan agpa-check up. Agyam anak nanang. Kapay nagsindaay ka. Gapot ha. Saan ko makakastitikasan ko? Saan ko maata kayo ti mataktakta kung maturturtura namang kuy-kuyog kanya kiti doktor? Di mo panunutin kay dada, anak kamay. Maliday anak lang unay nanang. Bastardon totoy apo ko yo. Ay, nawan mabalin ah. Tasanda ka mat amaawat ti pamilya ti inayat mo alalaki. Nagrigat-lakit niyang paiso ti marigrigat. Ngamsapay na ko ma. Tatinto anak ko ti agbalin aliliwak, nanang. Hindi ka kati sumrok ita ija opisina. Saan mama? Ada pa pa namin kininikon. Sa dino? Mapan kami ti doktor, tayong kam agpa-check up. Ayun kaya man niya. Naibaga kanyang idin ni Nicole, ti papa niyo pa nagpa-check up. Agkaganap nga minan ti asawang amataan iti apo ko yo. Sa apela ko, tamakatulong kada kayong agasawa ti ingkay pa nagpa-check up. Tapno nadardaras ti pan nakaadan ti apo ko. Ay, hagya, manak. Nakasangkot tamot laagan anak ko. Wan nanang. Ay naktangan-tangan nagururay. Kapo iti kaadumi anak pa check up. Uray. Ta, nasaya at mati check up po. Awan ba ti parikot iti inawon. Sapay ko ma. Tay pa ito ti Diyos tinatalingan nga na panaganak ko. Day tati kanayon ko nga ikarkararag anak ko. Naglalo kat awan mo ti ado uray ak kwarta tapos buos ang mga aganak. Day ti pagayatak launay nanang. Ama-amuan ko man ni Nicole ti kasasaad ko itay ti agdama. Tapno awan sa pali makatulong. No saan nga ti akin kapuanan iti daytoy. Anak, datalatan ti mangibaklan iti amin. Tapno awanan ti rumswa agulo. Di mudla sumangpatan dagiti anak ta abalayana. Barang no dandanida ita na balayan. Sapay la kuma. Magagaran ako na makamoy ti resulta ti paragpa-check up da nga asawa. Isudan dagiti dimtang abalayan. At tantilugan da. Sapay la kuma. Isudan nga agpaisaw. Kumusta itinapanan niyo, Nicole? Cheryl, iha? Nay, apay ngagsangsangit ka. Nay, nagdinapasawa ka. Madamdamatin nagsarita pa ma. Papa. Sige, itakay. Nay, Anya ti mapaspasam kadagiti dua. Apay akas dalabag kat ti lubong asimbang pet di ti bala. Ara ka da gusto sinango mo, iho. Anya ka di ti problema. Nadagsan mama. Ayun gayam ni papa. Sa dinom di ayan na. Napanmat iti ayan ni Cheryl. Anya ka di at talaga tinapasamak, iho. Bueno, nag-aapa kayo ka di nga agasawa. Saan ka di anatuloy ti pa nagpa-check up you? Napan kami mama. Kat, anya nga ron ti ko na ti doktor. Papa. Apay nagsangit ka.
Anya ti ko na ti doktor kada kayo. Kung nati, doktor. Katikaan man. Saan nga ganak ni Cheryl? Anya? Sigon iti doktor. Baog ka no ti asawa kong mama. Oh, apay, nagsagit na batan. Anya tinagbali na problema yung agasawa. Nagdagsin, Papa. Ibaga, tapno mo matnuan niya dahil ta arim sa parikot. Kuna ti doktor. Ati kaano man kat saan nagto agsikog. Anda. Tanya rason. Kaputan doon pa sa kano, Papa. Sana. Kasadupay ti arapaap ti asawa mamadaan iti anak. Siya kada depresya na kada kami nga agasawa, Papa. Siya. Tanda niya ako nagpasngay. Ipasngay kong ti anak may ni Nicola. Anya to nga tatirami ni Nicola. Numaamon na nga da kayang anak mi. Ada. Teka pa nga ada dita sango ti Sarbeng. Di ka maglama uman abagkit kita di talangam apasikaw. Gaputan na kadakdakaran ti dyan ko nanang. Dandanin rumwarda ito eh. Ay, huwag garod anak kaw. Isu nga an nadam ti bageb, ah? Uwan nanang. Di ka unay umin-inom iti soft drinks. Uwan nanang. Di ka matanagan. Makapatakas kami ni dagdadagsin akas ka dagiti nasasamik ay inuman. Uwan. Nas ka na sa luwada ka na imbag ti salunat ko. Tapno na salunat to mati anak ko. Cheryl, nakaidasaren dagiti katulong. Ay abamon ta asawam tamangan tayon. Nabardagan ni Nicole, Mama. Anya? Nalaos ti luksaw na, kan panakaburibur na itinamuan na asaan ko ama ipaayan iti anak. Mabalin nyo mat ti mangampon. Iso asaan ko maaday ta ti pakabingkuran yung agasawa. Dumalaang. No, anak mi at wa, Mama. Anyang arot ti mabalin tayo. No, iso mat ti gasat mo adi aganak iha. Saan ko mga iso ti pagpulkukan ti panunot yung agasawa. Clarence. Ay, ito ka. Nicole. Hoy, Nicole, agring ka. Mama. Baglakit din ta nagrampaya ti mangga nagyanam itay anaginom ka. Saan ka nainitan iti pan nakalibay? Anay. Sakit di ulok, mama. Anay ko. Resulta dahi tati kaado anainom mo nga arag. Sige, tumakder ka titan, tain ka mga. Jack pa'y mabisin, mama. Ay, imbaglakit din ta siya tinanggriingken ka dito eh. Tano ti asawam tinairan anang riingken ka. Jack laamon, no di kay aga pa iting ka imbagbaga. Mama, anya ting bagbaga. Inulit-ulit mo nga insawang tinagan ni Clarence. Anya? Aging ka kadita. Kat di mo pa'y nalipatan, ti sigod anobiam, iho. Kumusta nga tanting patrabaho kini Jenny? Nakasarita na nga ta ni Joby, abatch ti asawa. Ha? Ni Jenny. Iso tayo mabawag. Hello, Jenny. Kumusta? Ano ti matamag? Kasta? Good. No kasta, adaking ka tinamber ni Clarence. Sige.
Agyaman nak dyan eh. Edad mo nga ro ng kanyak tinambar na. Sweetheart? Ah? Sino ta kasarsaritan? Anya nambara kong kunam. Ako, sweetheart ni Mr. Antonio Sadang. Bye, Mr. Antonio Sadang. Ni Mr. Sadang a kinamiting mo idinapan alawas di kinasaritam, sweetheart? Awan, sweetheart. Pasensyan, Cheryl. Nakulbutak man king ka. Hello, Jovi. Nakawag ka man? Anya? Sino di bang pagpakumusta kanyak? Ha? Chari ko na? Awan matamok nga na ganiti Chari agayam ko. Anya? Inted mo kan kwa na ti cellphone number ko? Takayat na ka makasarita? Ay na, Jovi. Talagang awan ti malagip ko at Chari. Awan. Nga man na bayam. Nung umawag day jay, kasaritak to. At daga matlagayam dito hardin, sweetheart. Sa anak pa yung makaturog, sweetheart. So ngayon mayak dito eh, nagpapaangin. Oray sa. Tsak mat makatulog. So, katuan ka. Pakayat na kadi abantayan. Aging kaadyak makaturog, kasta. Sweetheart, kaya't ko makapagsarita taan ng sayaan. May papaniti sitwasyon ko. Anya kumapit ipagsaritaan ta. Ti may papanti saan mo apan nakipaay kanya, iti anak. Kaya't ko nga dantong matlang tagbalin asarukot ta. Inton, datan ti agsalog titig sana. Anya nga ro ti kahit mo ang basama. Kaya't ko nga agampun ta iti uping, sweetheart. Anya? Juan, katno, adamayat nga ina, kapaspas ngay na amang ipaampon iti anak na. Uray datan, ti mangi pusing iti ina na. Kasta saan ko nga mo, ti songbat ko king ka. Iti ta asing-asig mo. Sige, bayam. Tabarunutak, kan adalak man anaimbag. Anya? Naibaga mo ni ti asawam nga agampon kayo. Juan, papa, Anya ti kunan. saan pa nakapagngandang? Pagsayatan nyo madalangad ba no mangampon kayo iya? Dahil nga rutin bagakan ko na, papa. O sige, no bilang tumanugot ti asawam, ado ti ubing agumawagawawa ikinaganak kadakwada. Pasensya kan, Shari. Naimbagak iti ani Mr. Antonio Sadang tinagan mo. Awan. Diyak kayat ngamin amamon ti asawak ti may panggap kini Clarence. Awan. Agyaman nak numawatan na. Anya? Di ka madanagan. Awan ita ti asawak tanapan iti balay da katawangak. Awan. Thank you Tanaalak mo't laang tinumber ni Clarence. Clarence, malagip ko man anak ka. Imawag ka di kan kaya imbaga ni Joby anangala iti cellphone number mo. Amang ibagbaga agayam mo. Di mo matamam mo. Saan pa mat nga mawag, nanang? Saan nga ta amang limlimo laan tayo dyan at charay? Amang ibagbaga agayam na ka. Ay, jak man amo, nanang. Ngam, umawag man kan saan, awan ang yaman na kanyak. Sa bagay. Nalagip ko lang asalot-sutan na nagkaw. Sige. Tanawan ka pa yung nga ron dito. Itay na kun aglaba. Wala nang. Ay, asino mo tangamin dahi dyan agnagan ti Tichari? Amang imagbaga agayam nag. Awan matang among ang nagan ni Tichari agayam ko. Matang mo ang awag kanya.
Mga no isunday ti agnagan ni Tichari. Hello? Hello, Clarence. Ha? Nicole? Agyaman ha, no mabusya sa nakpailaan. Apay nga mawag ka. Mabalik ka di. Asak ti umunang agdamag kat sumbatan na ko muna. Anya dayta? Sa di na ti paglimlimangan nyo kininanang mo. Lading etak. Jack mabaling ay bakakan ka. Clarence, asik ka hati ay ayatag. Wen, amok. Ngam ni mamang mo tinang rak-rak iti ayan ayata. Apay kami na nagputang ka, iti panang ipang takada kayo iti ni mama. Gaputa Jack kaya ta meron raman ni nanang. Nga mamom. Agbababawi ak matlaan. Nga apay a Jack in laban ti panagayat ko. Anya, wala ang nakita kadakkel mo ti tiyan mo. Sino tinagasat ang lalaki, akasukat ko di puso. Awan pa'y, Nicole. Manipot nagsinata. Nakasarado ti pusok kin ayan. Anya, wala nung nakita, nagsilpi kayo iti asawak, kat masikog ka. Kat amom ka din o asino ti ama ti si Kuko. Adandanin ipasangay ko. Sino? Sika. Anya tiket mo asawan. Nagbunga di pa nakalipat ta. Anya, aping aron, naglimbang kayo, adi mo ibagbagakatyak, nagdadagsan ka. Idimpang ta na kami ni mamang mo. Saan ko pa yung among agdadagsa na kiti? Anya, Clarence, mabaling ka din nga kita ta. Ato ti kayat ko ang malaulawagan. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Imbawag kan ka ni Nicole. Wala nang. Kasano na abuan na tinambar mo? Di gayam nang kiam-amo ka ni Juvie ngagnagan iti Chari. Amang ibagbaga kayim ko. Binilin ni Nicole. Aniya? Ni Nicole tinang bilin iti dayja Chari. Tapno maala na tinambar ko kini Juvie. Tapno maawagan nak ni Nicole. Nalaing mo't aday jay an Nicole. Wala nang. Kahit adyagay tinagsaritaan nyo iti sigod anubiyaw. Saan ako na nagdadali ti panawan? Imbaga ka masikuga. Kat iso ti amati si Kuko. Kahit anyagay ti reaksyon na idi naabuan na adandanin agbalin nga ama. Ure saan ko ang nakita ti langana. Idi imbagak adandanin agbalin nga ama. Natlaw ko. Nalaos ti ragsak na nanang. Kat ko na naakayat na nga kita kami. Aniya? Ay saan? Di ka makipagkita kini Nicole anak ka. Hamangan o da makakita ka na kayo nga amo ni Cheryl kan maidanon na kan kwa na. Daytan laki hindi pangrugyan ti gulo anak ka. Nanang, saan kay amadanagan? No agkita kami man kini Nicole. Itinatalgad a lugar ti pagkitaan mi. Uray pa'y anak ko. Nanang, ato ti kayat ni Nicole ang malawlawagan. Isa makisin narakaktukan kwa na. Good morning, sweetheart. Ina ko na di opisina. Inkan tulad tamo ta ni di opisina. Sweetheart. Bye, sweetheart. Bye. Itaman na pa'y. Anyat baknakan ti asawa. Cheryl iha, nakaragragsak mo tarim mo arja asawam. Tadlaw yung matlaghayam, mama. Basta huwag na ron ta nakaragragsakan. Ayun yan, ti asawa ka talaga. Saan nga ta ati plano yo apanagampon ti pagragsakan na pimanaw iha? Ha? Diyak ka mo, mama. Di ka mo tan na pagsaritaan pa, iti maipapan iti day taapanag. Pagsaritaan tayon to. Ngarigat no, baipayagin nyo pailaang ti mga po. Lakit ti tapagtulagan nyo adwa.
Naglipakan na laki titi anak ko, iti yung pagkanaanapan na. No, agpaiso anapan na kicinta kadagitik kasapulan mi dito balay. Ay, ada kumaitan. Sana ti palengke tinapanan na. Sa dino kay. Ay, saan nga taan nakipagkita? Kindi Nicole? Anya ti obserbasyon mo kadagiti anak ta balayan. Niliwliwag na ka din. Ti sanda pa nagana. Medyo maililiwag na balayan. Naragsangmatan ni Nicole. Nasayat no kasta. Ti plano ti anak ko apanangampunda. Imanamong ka din ti anak mo abalayan. Saan da pa'y nga inulit ang nagsaritaan ti may papaniti day taba nag-abalayan. Angam kasla masirsir matak. Amayat matlaang ni Nicole nga umampunda abalayan. Dahita ti kasayatan. Ket nagampunda. Uri lalaki, wino babae. Oon parikot. Isudan ton ti makaamo naman ti ampunan da abalayan. Basta ti dapat pagtulagan da adwa. Ala, sapay lang kuma. Na makasarak danto iti nasaririt akas kadakwada balayan. Day tamot ti ikarkararag ko abalayan. Tanarigat mo't no ti matumpungan da apadakkelan ket tay barumbado ken di na amo ti agtayaw ken agbuteng iti Dios. Masigurado? Nga awan makakita kadata makamamu kadata dito eh. Sumagmamanupay lang nga aldaw ang naglukat da ito'y apaspot. Manmanupay lang ti customer. Kas makita mo't, mabilibilang tayo lang ang customer da. Isungawan ti pagdanagam, Clarence. Diyak namin kayat amamon ti asawam. Kastamot ka ni mamang mo ti panagkita ta. Saan dan tupulos amamuan? Ita, anya nga ro ti plano? Umadanin ti panagpasngay ko. Di mo ko na baybay am ti responsibilidad mo iti anak ta. Saan? Dakpag talikodan ti responsibilidad ko. No kayat mo, isunton ti ampunan mi iti asawa. Ay, saan? Diyak kayat naglain kan? Diyak lakit di kayat amaya dayo ti anak ko. Awo na, naranranyag ti masakbayan to ti agbaling nga anak ta. Nuda kami iti asawak ti mangpadakkel king kuana. Arami ti amin nakabalak. Tapno may paay ko ti amin nakasapulan na. Uray pa'y namaybayan. Di ka madanagan. Adtaak amang suporta kadagiti amin akasapulan na. Aging gay ti panagdakkel ken panagadan nanto. Agyaman nak, no kasta. Tilangi daw dawat ko. Saan mo to ko mga yulpod asyak ti amana? Kandi mo to ko maipaidam ti panangipariknak iti pamatag ko kas ama. Hello, Cheryl Iha. Apay nga mawag ka? Ama, ada ka dito opisina yung ti asawa? Ne, awan mat. Saan pa nga imay dito opisina? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ada kita dito opisina na. Check na tanon. Kung nadagiti staff na, asaan pa nagpapakita aging kay bigat? Amangan no at tamanan kinamiting na. Awagam ko maa, iti cellphone na. Ay, saan nga ron nga galing ka cellphone na, mama? Mala, bayan. Tano umawag ka niya, kat ibagak to abirbiro kam. Sige man nga ron, mama. Kaniya, na napatagay konsultakan ko na. Maipapan iti negosyo tayo. Sige, Iha. Ay, nadagsan na ti ginatgatan ko. Clarence, apahita ka lang, asig mangpad. Kuana nang, ado nga ti ginatgatan ko. Isungay tala makasangputa. Dahil tati makagataw, nga italaang ti isa sang petmaw. O nanang, kitaan niyo kami na ti ginatgatan ko, oh. Napahayaan niya nga bindagit siya, aya. Kita mat. Ay, dagiti ka sa pulan tuwad, ti anak niyo inton, ipas ngay ba? O nanang, Di mo, dagiti ka sa pulan, aya iti kusina, ti chinindam anak kaw. ada di tamay sabay on. Ay, aguray ka man, Clarence. Nagalam nga, iti gatang mo kadagitoy, ah. Ornong ko.
Di nagpagliba ka na nakaw. Ha! Nakipagkita ka kin ni Nicola niya. Kat iso tinangtad iti kwarta nga inga gatang mo kadag iti kasapulan ti anak mau. Ah, Sumugbat ka ha! Ipagabtag pa iso! sige man lang. Wan nanang. Ibaga akong tiyagpweso. Nakipagkita akin ni Nicole. Iso tinangtad itinggatang ko kadag ito eh. Niya, talaga natangkan ti ulom. Nanang, pagrabangan ni Nicola suportaran, tiyak baling nga anak ni. Iso tigil ko magong ungat. Ang anak ko, madanda na ka na. Tama nga no ti panang suporta ni Nicole iti anak yaw. Kat isunto ti pagtaudan ni ti problema. Basta, awanan parikot, iti may sa branch ti negosyo tayo, sweetheart. Nga iso ti makagapo, asaan ka nakapan iti opisina, mitay ka? One sweetheart. Diyos ko, pakawalan na iti panagkutpod ko. Ti cellphone mo naka-charge. Agiriring. Mabit lang sweetheart tasong bata. Sa anak amamiti. Kadagiti palawang kanyak ni ko. So, pasansyakan. Tamani po ita. Naskan ama-amuak nagpitaw mo. Apay nga mawag ka, Clarence. Kaputawan sa bali ang pangibagak iti sakit tinagam po kininanang. Iso sila na panunod ko nga wagan. Anya nga may kasakit tinaka mo kininanang mo. Inungtan na kiti panakamo na nagkita ta. Anya? Maamag. Nga amangan ka no numamon ni mamang mo ang nagkita ta. Kat agpagad tumanan ti biyag mi. Ibagam kininanang mo, patin tumamon ni mama. Nga damanan komunikasyon ta. Kinuri no nagkita ta. May panggap ti anak ta tinagsarsaritaan ta. Oo, sige. Bye. Siya kung tiyag damag. Tadyak mauray no niya ti resulta na di singasing king kadasawam nga gampon kayo. Kahit mo kadiwin no sa Nicoliho. Kaya't ko papa, saan pa ita? Kanon to? Enton may simpaan na yung bag dagit idua branch ti negosyo me. Sige. Tunay tati ko nam. Sikati masurot. Ngam di ko mabaybayagan. Apama na may simpayo anay bag dagit ko nam asa nga ti negosyo. Wan papa. Anya ti umunan to nga po ninyo. Lalaki uno babae. May salaang ti ampunin mi papa. Kat lalaki ti kayat ko. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Nanang! Nanang aganakagsan! Ay, anak ka! Anay ko! Aganakan! Ay, Diyos ka! Oo, nanang! Nagsakit ti tiyan ko! Anay ko! Ay, mabit lang araw ta. Inakumita iti lugan apang itulog mi kan kay ospital. Ay, mabit lang. Darasan niyo ko, ma! Ti cellphone ko. Sinamat ka tayo iti umawawag. Hello? Kumusta ka, Clarence? Nicole, impagtay mawag ka. Aganakakon. Anya, sa dinong ospital nga ruti ayan mo. Taumaya kita mo lang. Adahag pa lang dito'y balay. Anya, sige. Ibagam nga ruti address ti balayo. Tasya kung ti umay mangitaray king kay ospital. Anya? Hello, Kathy. Nakaawag ka man? Anya? Adadamagam kini sir mo? Awan dito ti asawa. Habay rimor aya dito opisina yo. Anya? Nagpakada nga umay dito opisina? Saan mo't nga may dito ya? Sige. Bay tawagak na sa dino ti ayan na. One. Okay.
Bye. Saan man ngim imay dito ibalay da asawam? Napananangatan, Papa. Ay nasaan nga ubing da asawam? Apa itong galawan kat birukam? Ada na patagay baga ti sekretary na kankwana, Papa. Iba gamit ti sekretarya ng aguray. Kas batlay sun ti manager. Ano kaya na makasarita ti boss na? Kat nakamatin na kabayan namang biro. Okay. Padasag man nga ron nga awagan man ni Nicole. Parang sumbatan nan. O sige, sige. Okay, Papa. Bye. Bye. Kanyang lakit din ti anak ko. Nalabas launa iti panang bantay na iti asawa na. Nagwapon ti anak ko, nana. Makaayo unay. Nicole, ibabaling ka, te. Panawad na kami dito ospital. Nakaanak mo tan ni Clarence. Kan nakita mo tan ti anak mo. Akawit ka, anta mga nubirpiro kandakan. Madamdaman, nana. Tsak pa'y nauma amang buy-buy ay ti anak ko. Kaya't mo ka, te, amaris ko ti piyagmay. Awan ti pagdanagan nyo, nana. Saan nga mo ti asawak arimuarak iti opisina? Nicole, Pangasiyo, mabaling ka din, nana. Akasaritak pa iti anak yo. Sakbay arimuarak ti ospital. sige, sige, sige. Ingkangarod kasaritan, ah. Kitkalpasan na. Agawid kang taong. Jackpot siya nagitibak pagkam, Nicole. At dalakit nilimlimad mo kanyak. Iso ka na yung awan kay ti opisinam. Sweetheart, anya ko ti ilimad ko king ka. Amo kaya na da babaim? Gapoy ti panakapaim mo. At saan ka may kaniti anak? Cheryl, saan man nga tila adda sumipsiplot dita panunot mo, adakas nga ata? Palpalaagan ka. Nadagdagasak ngam ni Satanas no siya ti malukloko. Cheryl, di mo iduron nga umadayo tirik na king ka. No kayat mo anasaya at latatilangan lang ta akas agasawa. Tinakpunpunuan. Da kayo man palang ti mangubak ni baby. Barang mo nadartar sa sardang. Sige, mudo anak ko. Ay, dibag sa nantoy anak mo. Uwan, nana. Nala, sumarteng kan apo ko. Sumarteng kan apo ko. Adalugan ang nagsardang ni tarubayan. Ay, ne. Sino nga tagay dahi ta umay asa nga ilit, Kotse. Ni Nicole ti dungdong sakit ti kotse, nanang. Baga magkankuha na asaanan nga umay titoy. Nana, umayak man. Ay, tinasayaan. Sublatan mo ilang to anak mo nga upaan. Tas siya timang samo kankuha na. Saklatan ti mangsangokan ko na, nanang. Sige, halita kayo. Ay, napanad ni Clarence. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Apay, akaslasan na may pinta talangam ngay may dito'y balay. Masursuron at kan paburpurin-puran at papa. Asino di kasurun mo? Ti asawa ka. Apay manan. Imbaga dagiti empleyado mi, amasan-san arumari ti opisina. Kat saan da ka no nga mo no sa dino ti papapanan na. Negosyante ya asawam kat adulat ta ti papapanan na. Sa bali ti atap ko, papa. Anya man ang tiyatap mo? Amangan no dan babae na. Tadyak maipaayan ni ti anak. Punasam day tadakas nga atap mo keng kuana. Taiso timang sabsabidong iti panunot mo iha. At arason no apeakas na ti atap ko iti asawa. Agdalag ka keng kuana.
Awan mo ba na? Ngam kas pangarigan ta maarabin na. Siya ti makalaban na. At na bayagan na pampanunutak nga aramitan, Papa. Tsaka mo, no umanamong kayo. Anya day ta? Kayat ko timang hire itimang siim kadagiti garaw ti asawag. Anya? Wan, Papa. Tapno mabantayan dagiti aramidan na. No maamuan na apasisi mo dagiti garaw na. Amangan no isunto ti adada paglukwan na. Ket panawan na kalakit nga rod. O di, ipasarden kong tumat lang nga pasim. No mapanagnakan nga awan, Papa, ina. Sika madlagad di ba kamo? Amo ka di kamot lamalapdan. Aramidan no anya tinamnamaem amakapunas iti dakes nga atap mo kang kuwana. Agyaman at, Papa. Adda ko makidawag kita kayo. Anya manan? Tiyo ko may bagbagay ti katugag ti planok apanang pasiim kin ni Nicole. Oh, halangan mo't ngay bagak. Namnamaem. Saan amamuan ni Abalayan? Agyaman at, Papa. Ay, susunod ako. Tumatanda ko ba? Clarence, kaya't kumat nga uban di anak ta. Gusto ka din. Inton madamdam ha. Inton agsada nga at sangit, isuntot pa ng ubang pengkwana. Padasa ka siya ti mangilili, barang no nadardaras asumartan. Amang ano dadala nga agsangit, no si kati mangililing at kuwana. Di mo at amo. Di mo kabisado ti agubay ti maladaga. Clarence, anya nga ta, no da kami laangan ti asawak, ti mang padakkel king kuana. Anya, naglaing ka. Nicole, napukaw ka ni tibiyag ko. Ita, alaan ti anak ko. Matayak pa yung umunasak ba mapasamak na ita. Naglaing ka. Panunutam, narandan niya ti masakpayan na, no siyak nga amana ti mang padakkel king kuana. Di kag pampanunot. No kaya't mo gayan ti madani ti anak. Apay abitay bay anak. Saan ko nga inlaban ti ayan ayat na. Gaputa impalubos mo nga inagaw na kati sa bali a babae kanyak. Ngam no to'y anak ko ti agawan niyo pa'y. Makipin na payak langan, Nicole. Sige, da pilit, no di mo kaya. Naglaing kakat ngaminan? Apay, adarigat mo? Pinanawan nak, ita alam pa iti anak ko. Anya klase ti panunot ti adagan ka, Nicole. Saan ka lang nagpakpakita kanyak no kas sa tibagbagam? Ngonya, Maawatan ka. Palubusan na kadimot lang amang tad amin akasapulan ti anak ta. Juan! Rabang na laang! Responsibilidad mo, ipaay mo. Sikat ti ama. Saan narumbang nga baybay am ti anak mo? Ipaay mo ti kasapulan na. Takarbangan na day taken ka, kas ama na. Sweetheart, siga mo tinauda si Mangpot ita. Kasmatlakan ka, ah. Ado na kiti rumbang nga sa kaso kiti opisina. Intang araw din mangan, nakalutong ti katulong. Nanganakon. Anya, inururay ka, taagid dan ta kuman amangan. Agyaman na kiti panangururay mo kanya. Si kalatan ti mapanmangan. O sige, panawan ka pa yung araw dito sweetheart. Tani, mabisina kon. Okay. Agkanat ka na, ko. Kapot nata nakasaritak amang siim katagitig karam mo. Mabalinta ka diti agsarita, iho. Of course, mama. Ay, ti pagsalitaan tayo. Sa dino ti papapanam tunggal rumor ka iti opisina. Tarabang ka di nga ipakamok amin apapanakada kayo. Weno ti asawak, mama. Iho, iti aramidam abasta kalatan rumor iti opisinam na makalagip ka. Kat mangparno iti dakas nga atap. Awan ti dakas nga aramidak, mama. Wen, awan man ngagpaiso. Ngam agat atapen ken ka at asawa. Naupay kat kami na di na maikat na itaarason na. Nasken nga min nga no adda papanam ket ibagam iho. Tapno saan nga atapen ti asawam nga adda sa bali nga aramidam.
Hello, Nicole. Apay imawag ka? Kahit kung ibaga nga do dagiti ginatgatang ko para iti anak ta. Kat padaanam ti delivery. Ha? Anya dagiti ginatgatang mo? Ado, adapay nang ina-akrib. Kan naggatangak pa'y kadagiti ayam na ito dumakan. Anya? Kan ado pa'y dagiti ginatgatang kong arwatan na. Kan uray si ka. Imatangak pa'y iti paraking ka. Agraman kininanang. Nicole, amangan na makadlaw ti asawa makadagitang aramidam. Awan pagdanagam. Sanan to na mamuan. Juan, ngam kadagiti pagka makinatgatang mo. Dakkel na kwarta tinabusbos mo. Sana bali. Tapara kada kayo mat dagiti aginatgatang ko. Padaanam ti delivery na. Hello, Cheryl. Apay nga imawag ka, iha? Adda na duktalak nga aramitan ti anak yo, mama. Anya tinaduktalam nga aramid ti asawang iha? Nakita ti libreta di bangko mi, mama. Naminpata na nag-withdraw. Anya? Inan-ano na ti kwartang inwidro na? Kaya apay adi na imbagbagakan ka? Dahil tangar di pa kaburburtsak, mama. Adda laki ti limlimag ti anak yo kanya. Nakasaritam ka din ti asawam? Saan pa'y, mama? Kasaritam to. Kat damagam na anya dagiti naggastuan na. O sige, dito'y salas ni pangipanan nyo aming kadagita. O, alwadan nyo ang mga nadamadadaal. Ay, Clarice. Kakadado mo dagita may deliver. Unero tanang. Nagado kami na klase dagiti ginatgatang ni Nicole para iti anak ni. Ay, nagpipintas dagiti ay ayam aginatang na para iti anak yo intong dumakal. Wen, nangina dagita nanang. Kat na maasimpol amin dagita, sigurado. Kaslan to children's park karubayan tayo. Ay, nakalaki iti tinagastos na kadagita. Sigurado nanang. Ay, tidakas. Tumamuan ti asawa na nga da paggasgastusan da sa balay. Makamuntong ditan Awan parikot ko ditan. Numaduktalan ti asawa na ti panaggasgastos na para ti anak ni. Problema na daytan nanang. Nasaya ata si Mang Patkan, Nicole. Ne, inururay mo ka diti sa sangpat ko, sweetheart. One, ado dagiti kayat ko amalawlawagan. Anya dagiti kayat mo malawlawagan. Nasaya, ingkag sukat. Katkalpasan na, agsarita ta. Sige, mabit lang. Inakbit ang pelas. Tani, nabasa to'y batok. Okay. Nelper ta tinangdanak amang siim kadagiti karaw ti asawak. Isa ti umawawag. Hello, Albert? Anya ti padangag? Anya? At na natuptalam? Kayat mo nga kita ta? Sige. Inton malam, awagan kanto, taag kita ta. Sapay lang ko ma. Talsa na po no ti atap ti anak ko. Ti atap na iti anak mo abalayan. Awan mo ti amok a misteryo nga aramidan ti anak ko abalayan. Talangan nga min at di na ilimad no at da babae na. Awan nga tamat abalayan. Talangan nga min at di na ilimad no at da babae na abalayan. Awan nga tamat abalayan. Kat sana ka bumdeng nga mang siderken ko na. Nalipliputan na ti anak ko. Tauri san ngagsikog ni Cheryl. San nga umdas na ita arason tap nagbabae. Mala, maamuan tanto no anya ti resulta ti panagsarita dagiti agasawa abalayan. Katsabay lang ko ma. Tabidot ti atap ti anak ko. Awan ti babaig, Cheryl. Nangigastuan nga rin ka dagiti kwarta nga in-withdraw iti bangko. Naminugpat nag-withdraw ka. Kwa. Anya ka tati irason ko. Ilawlawag mo no anya tinangusaram ka dagiti chay. Apay nag-withdraw ka iti nagdakkel agatad. Mabalin ka de, ang madamdaman to a pagsaritaan ta, iti may panggap ka dagiti na i-withdraw ka kwarta iti bangko. Sana mabalin
Sheril. Kaya't ko nga itakat pagsaritaan tamatlaang ti maipapan iti dayta, Nicole. Tama nga no makapanunod ka pa iti pambar mo. Cheryl, Sige. Ipakam ti kinapod no kanyak. Nangusaram iti kasya kadakkel agatad, Nicole. Ibagam kanyak ti kinapod no. Sumungbat ka. mabit lang. Mawawag ti sekretarya. Sumbatak bit. Hello, Katkat? Nicole! Sana nga nangikaskas. Nangamin dya imbaga ni Katkat a problema dya opisina. Di pa pa. So, didimitan. Iha! Hindi mo tulugan ni Nicole, ginasabat ko. Wan pa pa. Imawag namin ni Katkat. Ada ka na problema dya opisina dahil. So, aday dya nagdardarasan na panti ang sawa. Lukasta, di mo ba'y nakasalita may papan kadagitin withdraw na kwarta yoy di bangko? Day dati pagsarsaritaan mi itay. Ngam, saan pala nakasungbat kat imawag ti sekretariana? Anya duman ti sungbat naging ka agtalinagad ko mati respeto iti asawam. Pasensya kayon. Jack may karita ita pa ba? Jack pa'y matamon anya ti sungbat dagiti saludsud ko. Sabay na ko ma. Ta saan apod no ti atap ko ha? Nga ada pa iti asawa, papa. Mabit lang, umayakon. Naibagngal daw yung mama. Si kamat kayam iyo. Sige, sumrag ka. Agyaman ak mama. Nasayaat mo, taimay ka. Taado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta, may papankada kayong agasawa. Mama, rinugyan nak itayan ti asawa. Ngamuga po tiro mo sa aparikod di opisina. Iso adyak na sungbatan dagiti saludsod na itay. Agpudno ka man ngamin. Agpaiso ka di, ti atap ti asawam. Wano, adda ka din nalimod, a komunikasyon nyo, iti sigod anobiam nga ni Clarence. Mama, Sungbatan, dagiti saludsod ko. awan ti babaik mama. Nadalos ti konsensya. Jak ginuliban ti asawa. Nasayaat no kasta. Mamati ak, tadinak nga tamot ulbudan. Ngam ti may kadwa sa lutsod yo. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence. Anya iho, agsao ka. Anya ti sungbat dayjay asaludsod ko. Kinapudno na mama. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence mama. Anya? Sinvergwensa! Kunakmat kan kaasaan mong asoblian dagi a babae. Saan mama? Ngam ada responsibilidad ko keng kuana. Katday ta ti rason. No apay nga andaan kami manan ti komunikasyon adwa. Anya a responsibilidad nga ibagbagap. Ada anak ko kini Clarence mama. Anya? Saan? Day ta tiga po na. No apay nga naadaan kami manan ti komunikasyon adwa. Dakkel agulo no maamuan ti asawam nga adda anak mo kini Clarence. Isungaron nga gan anadak mama. Tadyak kayat amamuan na. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Anya? Kayat yu ang makita? Ti apo ko yun? Gaputa na bayagan akayat ko ti maaddaan iti apo ko. Ladingitak mama. Ngam saan ko pailang ang mabaling ipakita kada kayo ti apo ko yun? Taapay. Anya arason iho. Mabuto nak mama. Ang mga naulitan yung manan ng ipang tatibiag ni Clarence. Kanti ina na. Saanan iho? Isu nga ibagam no sa dino ti pakakita ak kadakwada. Ladingita. Ngamnas kan nga ibagak tupay kini Clarence. No kayat na nga ipakita kada kayo ti anak me. Hello, Nicole? Apay nga mawag ka? Umayak di tabalayo ita. Tada na patag nga ibagaking ka. San kan ngagtaktak mo maypay? Mabaling umat nga ibagay ti cellphone, anyaman dahi nga ibagam. Kayat ko nga iti personal nga ibagaking ka ti gagara. Iso padaanan ti ayay ko. Sige.
Anya nga ruti kayat mo merienda. Tayo suti sa gana mi kininanang. Ay, di kayo nagtaktak nagluto. Lumagasak tulad ta, ti mabalin tayo apag sa sangwan. Clarence. Kanya ti dama agapay ngay mawag ka. Inak makigubat pa pa. Ah, anya? Kanya ti sarsaridaam. Sana ka nagbigdo ti tiatap ko. At nababay ti asawag. Anya? Kasano ti panakaamom kan panakasigurado malipliputan na ka. Kaputa na duktala lang ti para sa imko ti aramid ti asawak pa pa. Anya? Agturong ako ni ti balay ti kirida ti asawak. Sige pa pa, bye. Aguray ka. Ibagam no sa dino a lugar ti papanam. Tadanudan ka iha amangan no may sagmak ka. Di kay makipiangin pa pa. Problema mo dito ng agasawa. Denggenak. Saan ka basta mapan rumaot? Umay ka pa lang dito'y balay tagsarita tang umuna. Sakbay amapan ka iti kunam abalay ti kirida ti asawam. Papa, Saan ka ngagsibay ti tanghatang nga di mo payamon no asino dagiti kalaban mo? Sige, umay ka pa lang dito'y balay. anyat ko naman ako. Umay ba nandito ni Nicole? Wan ka na nanang. Adda ka na ibaga na. Di na pala bagay iti cellphone. Tapno saan nga agtatat nga umay. Pambara naman siguro na mangkita manan iti anak mi Anak ko, siyak ti madanda na agad. No kas nga umay dito palay ni Nicole. Tabangan na makasiimkan ko anak. Itanon da iti asawa na. Di kay matanagan nanang. Agan-anan. Anak, saan anasaya at ti masansan man na panagkit-kita yokin ni Nicole? Apay nanang. Kaputa, amangan no mariing manan ti ay at itinagbaitan nyo aduak. Ay, Diyos ko, saan ko babad Tiyak kaya't nga agbalin ka kirida ni Nicole. Saan kaya madanagan nanang? Saradon ti pusok no may papan kan ayat. Nang runay ti ayat ni Nicole. Dilang anak mi ti makagapon no apay anasingad kami ta. Sapay la kumaatakas na nga agpaiso anak ko. Anya ko mati mahal alak no makirelasyon akman ng kini Nicole. Idinto ta amukmat asaan anawaya. Dagitoy, at ti papa, kitain nyo. Dagiti na halalatawan ti para si imko. Kitain nyo. Oh, sinalbag! Nakauban ni Nicole iti ubing. Kitadamo iti abay na ti may sa napintas ka na po daw awabay. Kulipan na kasawag, papa. Sana mabalin da ito iya. Binalaaga kidil na siyak ti makalaban na nuguliban na ka. Nga minaramid na rata. Kaya't ko marik na naman ti sa marik na kita. Anya ti pambanunot ang nga ramidan. Patayak ti babae na. Saan? Di mo isagmak ti bagim. Isinamlangan ni Nicole. Anya, isinak. Saan, papa? Ay, ayatak ni Nicole. Kaya ta mapukaw ko. Wala nga ma. Das ka na day dya, papa. Iti mapukaw, papa. Tapnog subli ti atensyon kanyak ti asawag. Sige, tita kayo. Iha! Napara na. Cheryl! Mabit lang! Hello, abalayan. Nakaawag ka man? Kapo, tatanadag sa na problema, tagitan nakta. Anya ti problema ta abalayan? Napintas mat ti anayas dagiti imat matunanda a negosyo abalayan? Di anak mo, tinang parnoa, iti parikot ang agasawa. Saan ko amaawatan? At anak na itirwar ni Nicole. Anya? Ay, nukas na amudan. Abalayan, asano ti panakaamuyo nga adda anak ti anak ko? Di mo namagan no kasano anamwan mi. Sa dino nga ron ita ti ayan ni Cheryl abalayan. Adda ka di dita balayo. Bimanawan, rinaot na ti karita ti anak mo. Anya? Apay a pinalubusan?
Kasanod ng may sagmak ti anak mo. Saan ka madanagan na balayan? Ta sinurod ko, ti anak ko. Kasta ka di, abalayat. Ulit kinunam, Nicole. Imbagamon kini mamang mo nga da anak mo kanyak. Juan Clarence, kat ko na, kahit na kano makita ti apo ko na. Saan? Diyak kaya't na makita ni mamang mo ti anak ko. Diyak malipatan ti panangipangpangta na kada kami kininanang. Saan ka ko mangagbutang kini mama? Nadlaw kong kingkwana, tinalaw sa aragsak na. E di mamuan na, nga damot lang apo ko na. Anya ti akong nagpampamarang lang. Nagpampamarang lang kasama iliwan iti apo ko. Ngam gayam, inton makita na ti anak ta. Pagaramidan nanton iti saan anasayaan. Sakti kang runaan na makalaban ni mama. No adda aramidan na asaan anasaya at iti anak ta. Basta, diyak kaya't ang makita na ti anak ko. Diyak malipatan ti naramid na ana magsina kadata. Albert, dito'y ka di gombor sa street, ngagpabagatan ti surutak. Tapno, madanon ko ti balay ta Clarence. Ah, okay. Agyaman na, Albert. Sige. Bye. Takit yaw ng pain. Sagsaga na kanya kay Japay. Papa. Hello, Papa. Ikaw na yagpadara, yung mga numadisgrasya ka. Apay nga mo yo, Papa. Sursurutan da ka di? Ada kitilikodam. Manyo pa iso. Papa, saan da ko man napagtaktakan pa eh? Isardin yung timang sursurot kanya. Kaya tamay sagmag ka di papanam. Iswasurutin ka. Papa, Apo, amunan ti mga iayo to'y anak ta Clarence. O nga ron. Guwapo, imala kanyak nga amana. Naman, gwapo. Barang no santo asikat ti umalaan na iti ugali. Ha? Taapay. Kapo, tadyak kaya't nga agbalin at takrot ti anak ta. Kaskan ka. Clarence, di mo laan mo. No kasano ti panagbabawi, iti saan ko apan ang ilaban ti ayat ko king ka. Agsangitin ti anak ko. Ni kita ang mga na punong ti diaper na. Oh, sige, sukatak. Ti anak ko na ya. Aglampay lang na ito. Igapot anda nga dali na. Oh, isunan iho. Kumande. Landay ti anak ko na yan. ada pagawid mo ni Nicole. Tama nga no perpero ka ninti asawa na. May ayo launay ang mga upay ti anak minanang. Bay anyo ka tilagtang. Ang mga no perpero ka daytan. Makamon to nagsong ba't iti asawa na inton agawid iti balayda. Sige nanang, panawan kayo pa dito eh. Ay, Diyos ko. Di mo ko maipalubos ang maring maranti na katilimang nga ayat ti anak ko, kindi Nicole. Agkat katawo man yan ni baby. Wan, kaputa na sukatan ti diaper na. Makaya-ayo talaga to'y anak ta. Alam, itad mo kanya akong taggatasan. Mabisin daytan. Awanan kayo ikibain! Ayok kayo! Ate, Ayok ka ba po eh? Nicole, ay pagarpasi ka maglagang tikirita ti asawa! Cheryl! Ippatam ni Clarence! Ippatam! Hanya ka na ya! Kunak na ippatam ni Clarence! Di mo danglan! Pito ti pa nang ipapan mo nga da relasyon mo ito ah! Hindi ba po pala ang relasyon niya? Hindi totoo po ba? Buti din siya tiki naman ang lilipat niya! Matsin na kami ko ba? Awan relasyon may di asawa! Panayad ka!
Clarence! Di mo ipalubos sa mapatay na ka! Agawon na paltot na! Matay na kang tumakit ka! Cheryl! Kararag mo lang ang nagbiyag ti asawam, Nicole. Tanamatay. Saan kayo ang mapakawan ni Tidradya Clarence? Papa, aksidente, ti pa nagputong ti paltog. Iso na yung ipabasol kini Clarence. Di mo ikalintigan raye a babae. Papa, bito, ti pa nang ipapanti anak yo. Nga dapay lang relasyon mi kini Clarence. No kuma, sana nagbalin ang darasudos. Naliklikan ko mahaati kasto na pasamak, Papa. Nuad na bidot ti anak ko. Dakdakkel ti bidot mo. Tano ko maimbaga miding at dala si kugam sa bayan nagasawa kayo. San ko maanapasamak ti kastoy. Pakawandak, Papa. Nun limit ko ti amin. Diyak kaya't ngamin nga na masauyo kanya. Iso, kinaikit ko ngayon limang kada kayo. Nicole, abalayan. Nakapuutan ni Cheryl. Ha? Diyos ko. Agyaman na. Diyos ko, yaman na. Umay kayo, Papa. Intayon ti ayam ti asawak. Tayta, nairubot kong nagitarwatan ni Nagina. Mapan kami itong iti ayang ti kinasarita kapag luganan niya mga itulod kada kami di terminal. Clarence, Nanang, sigurado ka kate iti ipapanyo panagnaid pa lang iti anak mo, iti Bicol. wen nanang, umadayo kami pailaan iti anak ko dito eh. Mga namaulit din apasamak. Akan andat kayo iti anak ko. Wen nanang, awan ti pagdanagan nyo, takabsat yung ti pagdagusan mi iti Bicol. Sa bagay, naanos ni Andim Asimio na kan nasingpat-mat na kiti kakasinsin mo. Ay, natalnamat ka ti panunot ko. No iti iti pagpainga nyo iti apo ko, anak ko. Kunat masana ko na makapuot pa, Nicole. Tayta ti pagkunaam, anak kasaysaya ti Diyos, Cheryl. Tadiningag na matlaang dagiti kararag mi. Talaga kate, ngawanin ti relasyon nyo iti Tayjaya Clarence. Mabaling ko nga isa pata. Awan, Cheryl. Tidang anak mi ti makagapo, no apay anak itanak iti balay ta. Ito na kimpagag. Kaya't ko abaliwan tayo sa sarita, Nicole. Sige, Cheryl. Ikarim laki de. Asaan mo asaktan ni Clarence? Juan, sana. Kan si Papa Nubusak na mabisita. Kan maupam ti anak mo. Agyaman ak, Cheryl. At ang mawawa kita cellphone mo. Ang mga ni Clarence, Tayta. Kitakman. Saan nga iso? No dikat ni Nana Dolores ng inana. Mabitlaan nga. Sung batak ben. Hello, Nana Dolores. Anya? Ni Clarence. Napanay Bicol. Kaduana ti anak mi. Abalayan, Cheryl iha. Siguro kat natal na nga tamot itan ti panunod nyo. Ta voluntaryo ngay madayon ni Clarence akadwa na ti anak na. Mama, no saan da ko mga matayo iti anak na? Kaya't ko kumaabaliwan ti panagsasarita ng ita. Saan ang malabas na ita? Urayom ti panagsublida. Kat isunto ti panagsasangoy manan. Mas tay ka rin masana na maulit tinabasama. Uwan, Papa.
No pa'y nasakit tinakap ko. Ang naiya dayo ti anak ko. Pilit nga awatan. No iso ti pagtalnaan ti panunot ni Sheryl. Kansapay lang ko ma. Ta iti panaglabas dagiti aldaw. Kat ininot matlaang amaawat. Ken masursurum nga ipatag ti anak ko. Sheryl. Kansapay ko ma. Tamapakawan munto ti imo na nga inayat ko ang babae. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. O anya, dumte nga tamat lang, Marie Chris. Amang ano nalipatan na matitulag yo. Amangan no adala ang nakaladawan na, Chari. San amabalin asaan nga agparang dayjay, kay ayatan na kunay. Talaga mo niya. Nirangil daytan. Iso dayta ti kotse na. Wow! Nagpinitasan ti kotse na. Nginginahan nakit ti dayta. Nakatumpong kamat gayam itinabak ng anak ayan-ayatan, Chani. Oh, Marie Chris. Natiktikan kan sa nang urure kanya ka. Ang 30 kayan-ayat mo, pag nang pay, nagkasat kan, friend. Saan mo't? Aywan gayam, kadwak kinasingad apagayam ko. Ni Chari. Chari, ni Ramila kaayan-ayat ko. Hi! Kumusta? Nagwapo ka, Ramil. Nalayang matganti gayam ko ang nagpili, ha? Agyaman na. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Chari. O sige, lumugan ka yung tumapandayon. Nupadam lang nga ni Marie Chris nga tidog-tibok na. Mapagbidotan kay kuma nga agkakaingas. Napintasag ka di mat akas ka ni Marie Chris. Oo na. Agpada kayo napindas. Sakbay ang makado tayo, mangantay kitin, amangan no marabyan tayo. Sana bali marabyan tayo. Di itulog kayo ito nga gayam. Nagadumot namin tayo in order mo, amangan no saan tayo ang maibos. Wow! Nginginahin dagiti putahe nga in-order mo. Italaga makastra ka kiti kastoy ang nginginahin na restaurant. Ito lang amin. Nga awisin na katigayim mo. Munupulan nun, kain ait kami kani Marie Chris. Ang mga nudandani kayo pa yan agkasar. O sandak no liplipatan nga awisan, ha? Mabayag pa'y day ta, Chari. Saan mo pa'y napagsaritaan day ta banag? Ah, nadiyapay kayo tumangan, humuna aklatan. May masan mimot nga miinan kini Charity agsarsarita. Okay dati kayo mo, Marie Chris. Damoy pa'y lang tagkita. Kasla nabayagan ng gamam mo kami. Kasta talaga ni Chari. Gayom na amin na maasitgan na tao. Day talaang napili iti pakiayan-ayatan. Oh? Dahil takin na pintas mo, Chari? Sa anak mo't nga ganat amadaan iti kaayan-aya. Angam, apay aya asyak di pagsarsaritaan nyo. Nakadanon tamot laang dito'y balayo, Peter. Kinsyakan no narabyan ta, ang nagawin. Awan na nyaman na, sir. Oray ka na rin ti overtime ko. Yan, agyaman na kiti pa nang itulog yung kanyak, sir. Plano nga rod ngay katangan kay ti Kotsen. Anya? Nangato ti posisyon mo iti opisina. Masapul nga dabukod mo alugan. Agyaman nakmanan ka na kayo, sir.
Aday ta ni nanang ko. Nalasin na gayam ti kotseyo. Ay, naibag arabi iyo, sir. Romano ko namlatan, Nestor. Sige. Sana kong ngagbayag. Kumunakon. Aganad ka iti panagmaneho, Romano. Inururay ko makasagbat ka, sangot ako maamangan. Ay, nalakas ka gaya man na ng rabi eh. Nagpa-order ni Sir Romano iti pangrabyan mi nanang. Saan naman akayat mabisinan kami? Amoyo, nakasaysaya at launay kanyak. Saan akas ka iti daduma anabak nang? Puto tayo ako na yun, nanang. Sana mata pobre. Amoyo, kasla amat ipangibilbilangak kan kwa na. Ay, Peter. Uray ni Ramil nga anak na, nasingpatmat kanyak. Sipod nagtrabaho kadakwada. Nagbalin kami nga gayam. Dito lang, inagaw ni Ramil ni Marie Crisken ka. Nang, saan nyo ko man maipalagip kay kanyak dayta? Pawatak ni Marie Chris. Agpagayam kami lata. Makapaapal ka talaga, Marie Chris. Baknang ni Ramil. Nagkuhapo pa si ka. Saan lang nga dayta, Chari? Singpot ni Ramil. Naglaw ko nga ron dayta. Adamot nadlaw ko kan ka, Chari. Ha? Nain baglakit din. Taam-amok ti kaayan ayat mo. Di mo ibaga pag selselosan nak. Si Kamat. Kasla di na kamam mo. No, daddy ma. Masapol nga aganad ka. Kasanon no gundawayan da ka. No kaslakit di kini Ramil. Kat iba nagdak. Awan dakas na. Chari! Diyak agulbod. Saan ka mabainkan ka, friend? Ambisyosa. Nagarawa kakit-kitang. Ngamamok ti pagpatingkaan. Kat aging gaita, awan pa'y kaayan ayat ko. Hindi lang ada kami ni ti restaurant at nalagip ka. Inayaban ka kuma. Tapno nagamam mo kayo kini Chari. Pinag-overtime nakmat kami ni Sir Romano, Ramil. Kan may sa, amamok ni Chari. Gayam ni Marie Chris. Huwag kayo. Nalipanak mo nga kakarlo ba kayo kayo? Apayasan ka nag-aram kini Marie Chris? Awan iti panunod ko dito abanag iti. Nakurape kami lang kininanang. Kayak kayat ama pa iti arapaap na. Dayawag ti kinasayat mo, Peter. Nadaras, di pa nakasursurom ka nagti trabaho ni ti opisina. Pagyamanak dito kan papang mo. Gaputa inik ka nakitigundaway. Ramil, agkita kayo to kanimanan kini Marie Crescenton manan. Ato nga min ti matrabaho diti opisina. Gusto ka di pa? Sana bali? Awag aklatan nga umay dito eh. Ore rabinton rumar kami. No di mo maibturan, di mo makita iti may nga aldaw. Ikasar mo lang agad ikaw. Ni papahamat, mailiw kayo ka din na maddaan ni Diapo ko? Saan mi pa napagsaritaan day taabanag, papa? Pasensya kan ta na singa ka, Ramil. Imbili ni papang mga itid ko kan kadagiti wa papeles. Nagyaman na, Peter. Sige, di simulatan iti lamisa. Sige. Agsibliak nga ro din iti lamisan pa. Payaban naklaan, no daga sa pulam kanya. Sige. Hindi tamo ti pagpili mo kini Peter. Mapangnam naman. Nasingpet, kanabas na kiti trabaho na. Mas dawak na apay nga akong pilot no na. Ang gayam. Dandanik matin malipatan nga wagan ni Marquez. Number 9. Anday ta. Griringan ti cellphone na. Hello? Marquez, ano ti trabaho dito opisina? Saan ka masahang asukunin?
Umay kantulangan dito opisina. Sana balik din ako sa mo. Awata. Di mo ka dinaawatan, timbaga. Umay ka dito opisina. Uray rabinton rumarta. Papanan ka di? Ay di mong saludsudin pa eh. Kahit ko, no mabalin, at daklat tayo tisibay mo. Ay ayatin ka unay, Marie Chris. Nagsayangan. Naimbagam ko maasigod kanyak, Marie Chris. Diyak ko may manugot asumurot kini Frank, inton madamdama. Apay, agayan ayat kayon ka ni Frank. Ay, saan pa eh? Diyak magustuhan ni Frank. Bak nang dangag paiso. Nagado ka nung matiutang ti pamilyana. Sika talaga. Apay nga ro ka sumusurot ka kankwana. Nagulit nga rod. May babawit ti susurot ka kankwana. Amang ano kagkura na. Sika ti makaamo. Ngam agananad ka kuma. Sayang laon. Imbaga ngamin ni Ramil ti isusurot niyo. Agpaiso? Kaya't na nga kukuyog tayo kada Peter kalpasan ti trabaho. Kaya't nakakano ayam amo ka ni Peter. Anya? Pakawan, friend. Saan na ka maipayan itinasaya at abiyag ni Peter? Saan mo kumakagura na ito'y nga ibagakin ka? Nagado abidto dagiti trabaho. Hindi kayong arudan ti ituloy iti da ito eh. Saan ka kumaagumura? Sir, kahit pagkanwa ka sarita, Peter. Nagsasalita kami pa ni Papa. Dapat lang pagsasalitaan mo. labi niyo, sir. Pinastrak nakmatlatan namin ti sekretaryayo. Payab kang tulat pa nito matamdama, Peter. Sige, sir. Agyaman na. Ungungtan samat ni Sir Romano ni Ramila. Kas lagi mura pa'y kanyat. Napasnag kan sakit diti pa nagtrabaho, Peter. Saan mo pa yan nadlaw ti kaadak diti asidag ti lamisahan mo? Marie Chris, amo ka din ni Ramil nga umay ka? Inawagan na kita bigat. Sinakbayak ti iyo may ko. Taamangan dumatrapi ka. Sige, pagtugaw ka. Sipod na pa naging opisina da. Saan na pa matarimura nga agama? Kasta ka di? Ay, amaman mo di masango. Gaputi nawagan nak, imayak man. Kasarita na kano ni Sir Romano. Ang mga ano ti trabaho na. Kasta ka di? Damag ko pintas ka na ti trabaho dito opisina da. Masansan kami na mapagsaritaan da ka. Naimbag da nga agama. Nangirunakin ni Sir Romano. Kaslasan nga empleyado ti pangibilbilangan na kanya. Apa yan nakurder kay ti arak, Ramil? Una yakigtot mo. Sagay sa atay ti da ito eh. Pagpaimaslat kaan. Talaga ka di nga ginom ka? Diyak pa'y napadasan ti uminom iti arak. Katawaan naklakit din makita nak ni Chari. Nagininom ka din ni Chari? Sagpaminsan. Saan ka apilitan mo saan makayat? Inom bakla da ito eh. Manipod na kamamuta. Itapay lang ang makita nga ginom ka. Apay, anya ka dito ibartakam. Apay, naginom ka ni Tiara kada ibarte ka mon? Sige, ibusik lang dito yan. Kalpasan na, mangantan. At dapay papanantain ton maramdama. Naimbaga bigat yun, Nana Esther. Naggagat kayo lakit din. Uray dito igit ti kalsada, pakisagsagad yun. Nalpas metan ti trabaho di taunag. Nay, langam sakit ti tinapuyatan balasan ka. Dandani nga minenteng nga ti Rabi, idi itulnognak ni Ramil. Nagdanang akpay, tanaginong agmaneho. Nasimpot samot ni Ramel.
Agkagayaman dakin ni Peter, nana. Day talauna iti pagyamanak kadagijay nga agama. Sanda nga isabsabali ni Peter. Wana? Baknang dangamin, nana. Ngam, nasaya at damat. Iso anak kagasgasat ni Ramil Marie Chris. Naragsak to lakit di ti panagdinayo nga gasawa. Bareng madanon to day taan, nana. Nay, apay kasta ti ko ng balasan ko. Adda ka di problema ti relasyon nyo kay ni Ramel? Ah? Awan mo kit di, nana. Ngam, saan may pa ngamin na pagtulagan day takan ni Ramil? Nanang, nakita kayo kini Marie Chris ang nagsarasarita itaya. Napatagsakit iti nagsaritaan nyo. Amumatan ti kinasingid ni Marie Chris kanyak. Uray pinaay na ka iti panagaram mo kan kwa na. Saan ang nagbaliw ti panakilangan na kanyak? Saan yun nalagipan pedeta, nanang? Naragsak na kan Ramil iti ayan ayat da. Saan ka di nga amo ni Ramel ang nagaram ka kining Marie Chris? Saan na napatagdeta amaamuan na? Diyak kayat aday tatimang dadali ti panaggayim kan Ramil. Saan nga ipalubos ni Romano da ita? Anya ti kaya Joshua, nanang? Anak ko, nasingpet ni Sir Romano. Pudno day ta ako na yun, nanang. Wan gayam. Adda pa panakin dun madamdama. Saan na sinumbatan ni nanang ti saludsod ko itaya? Binaybay aklatan. Ngamiti pa nagsauna. Kaslam amo na una ni Sir Romano. Pudno matkat di. Sipod nagtrabaho ak kadakwada. Nakasaysaya at na kanyak. Saan lang may empleyado tinang ibilangan na kanyak. Ngayon kas may sanga anak. Ni Marie Chris, asif gakman. Dan sakit di pa panama, Peter. Kasta unay pa nagpagwapom. Mapana ko magpasyara ang si Shaklaeng. Awan mat kaya nayat ko. Ni Chari ko nakpuma. Ngam, amumot day jayan. Jak pa'y kit di maereto para ken ka day jagayam ko. Agayatak to nga talagang inton makasara ka kitikaskan ka, Marie Chris. Peter, please. Saan ka madanagan? Naawat kong tipa ng paay mo kanyak. Naragsakak para kada kaywan Ramil. Agyaman ako na itamaawatan na. Saan mo ko maapanunutan ngay nayat ko ni Ramil? Kaputabak nang da. Amok na ita. Nasingpat ni Ramil. Iso nagasat ka. Agyaman nak. Peter, numabalin. Diyak ko makayat ang maamuan ni Ramil, anagaram ka kanya. Saan na masapol ang mamman na ita? Saan damat ang nagayan ayat? Yan na isa. Diyak kayat ang madadal ti panaggayim mi. Kaya saan kumaasak ti makagapo iti saan nyo ang panagkinaawatan. Amo kajak madaron ni Peter, tanakitak ijay sentro. Basta jak nadlaw ni Marie Chris. Ang mga nagkuyog damanin kay ni Ramel. Jak ka mo, jak pagdamdamagan ti anak ko. Amo kanasingpot ni Ramil akas kini Peter, Esther. Agyaman na iti kinaimbag mo kay ni Peter. Amo no apay napatag ni Peter kanyak. No saan na kumaaga po, tiday di mamala. Saan mo nga ipalagipay day ta Romano? Naragsakak para iti anak ko. Tiyam mo siguro no na itong par kong tilugan. Ipalubos ko kadimot nga dadaka sa mapasamakin ka. No, apay nga minanaginom ka, Ramil. San ka nga tanak pa ay ating ko na Marie Chris.
Ramil, ay ayatan ka matunay. Marquez. Pangasim, saan? Hindi ko manugot. Aging ga iti Santa Paya makapagkasar. Apay di ko nam. Pagang-angawang ka. Nakasagana ka mangi kasaraking ka. Agyamanak. Amok nga ayatan na, Ramil. Ay ayatan ka matunay. Dayawan na kumamat. Okay. Saan ka napilitan no di makayat? Agahit ang aratin. Itulnog ka na. No, apay nga na naginom ka. Pangasim. Enton maminsan nga kuyog ta. Saan ka nga ginom? Please. Sige, ikari. Sige. Sakpaya pandarap di kutsi. Agkan kan arakupan ka kumapay la. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kung nakmano nakaturog kan, Peter. Anya pa ilaan aramidam dito'y salas. Nakaida kita yan, nanang. Nga malagip ko. At nagamin bilin si Romano nga aramidak. Limuarak na nalam namin is dito'y salas. Di mo kumasapaan lang ang tagre. Ang kaanabannog aya. Sana ka makaturog nang. Aging gaajak malpas tinited kanya katrabaho. Tapno, damot ama ay ayaw na si Romano kanyak. Nadlaw ko gaya mitay. Intulnog ni Ramil ni Marie Chris. Nabigbig mo ka diti kutsina. Nagsisiim kan samot anak ka. Ipod numang kanyak. No dapay lang panagayat mo kini Marie Chris. Nang, saan ko man alita ti pagsaritaan tayo? Sige. Panawang ka nga rudan. Kat noong masinga ti ararbita. San ka unang agpuypuyat? Wanang, mabita ito yan. Diya kung sinong batan ti saludsod ni nanang kanyak. Aklunak. Ay ayat at kailangan ni Marie Chris. Imamak. Naragsakan iti relasyon da kan Rami. Tanda ni kaya manting nga tirabi. Nga. Saan nagpaya makaturog? Malagip ko. Tsak namnamaan nga awisin nak ni Ramil iti hotel. Nagerot ti panangarakot na kanya. Ti panangakit na kanya. Kasaluno ulitin naman ang taychay. Rumbang nga tanga ipaay kun ti amin ko kenkwana. Nakasagana mat nga ta na mangikasar kanya. Mariknak ngamin ngay ayaten nak nira. Hindi maulaw pa eh. Ang mga nadyak kabalan tiyo may mga opisina itapa pa. Nadlaw ko ti sasangpot mo idirabi, Peter. Nakita ka na ginom iti arak. Ada ka di problema. Anya ko mati problema pa pa. Tuloy ko tinaginam. Pinagyaw aman ko itirik na ako. Damat kaya din ni Peter, akatulunga ka di opisyon na. Talaga talag kanyo una ni Peter ha. Nung dumakas lakay ko pa tagsilos kayong kuhana. Anya? Tsak amo nga dakastarik nam kini Peter. Nasingid kayo mat nga gaya. Sige, lipatin nyo tinibagak pa pa. Marang kabalak ti sumrek. Intun malpas pangulang. Napuyatan kan sa? Kasla nagsangsangit ka pa eh. Ha? Saan ba? Masurunak nga ron. Diyak matlaangan maalat ituturugak. Pampanunot ang ngamin ni Ramil. Dayjay akin na gwapo na. Sa nasingpat ka eh. Nalailo pa nga tanya. Pilya ka talaga.
Noan nila di ka damdamagam kanya. Gagay mo ti agayan. Ayat sikap. Masyak kasi ka. Itulog kulatan. Tapno daga po na nga ikasarnak. Saan ko anadanon ni Papa ito opisina na? Saan ko amawatan? Nandiyan bagat si sekretarya. Anaparan ni Papa. At dahil si mawagan ko anak at nakipagkita. Ang mga nasaan nagbayag. Namunot na nasakit pa lang tiolog. Ay, nakaadok timi na mitrabi. Anya? Ne, saan ka nasamot unang uminom itinasangar, Ramil? Man oh. Kalpasan, anay tulnog ko ni Marie Crisiti Balayda. Intuloy ko pa ilang tinaginom. Wen, nakita ko kotse mi dirabi. Sirili ingak pelang. Namugla ko man, disimurot ka pa ilang kanya. Ha? Sana ko umiinom, Ramil. Talaga anasingpot kanya. Sabay, madlaw mo't itilangam. Awan sapay mo't ti kaya nahit mo. Mamam na ko, Maramil. Ngam saan arong bang amamam dayday. Sige, agsubli pa ilang iti opisina ni Papa. Damagklatan iti sekretarya no niya ti mabalin ko nga ramidan. Minsan, iturog ko kit din. Ganda na alas 5 na. Napaot mo tuturog ka ang pa ni Papa. Ni Archie dito mauawag. Hello? Anya? Ita ka di? O sige. Owen, umayak lang taditan. Bye. Muna ni Michelle, na iturog mo ka no? Sa rumor ka manan? Imawag ni Archie, Papa. Simbangpot ka ng ti barkada may anaga po yung States. Kitagaw awis iti pa nagsasangom mi. Oh, Peter, amang ano kahit mo ti sumurot? Ha? Ito na minsan langin, Ramil. Jack mapanahon ti trabaho. Pagsaritaan mi kanupay kini si Romano dahil pinaramin ta kanya ka proposal. Oh, sige. Mapanak pa yung rod. Umuna akon. Papa. Ramil, amang ano nabartag kanto man na sumangpat? Papa. Ikapagdalagan. Wapin ko may dalak yan. Peter, dayawag ti kinalain mo. Magustot na ito'y pinaaramid ko proposal. Anda potensal mo ang mga maton iti kumpanya. Ngam kiniramil. Ha? Aywan gayam, Peter. Maliplipatag batan. Intanto kumita iti kotse menton bigat. Tung palaktin karek idiking ka. Pasado alas 5. Ngamawan pa ni Ramil. Sanak nga taasukunan. Sapay pimanawan di Chari. Anda kumapay kadwak nga agawid. Anda kan mamin nangawis kan ko na. Awagak man kiti. Griring ti cellphone na nga di namot sungsumbatan. Hello. Ramil, agur urayak dito'y sangot ti pagtrabaho ha. Mapit lang. Kasla na partag ka. Unggay man niya, nalibadak mo din. Sorry Inawis na kami ni Archie. Gininom kami Nabarate ka mag-arodan. Sana bali. Sige, agawid aklatan. Nabartag ka manan idikalman. Sa, agin inom ka man itan? Ya, pala ti oras at naparta ka. Nasidjita pa'y dagiti matakag maneho nung nakatagaya ka. Nagpipintasan na kaya papalasan. Naglalangdang agi. Selamat ko ida. Kore ka. Archie, mabit lang. Panaw ka pa dito.
Ah. Ramil, Hmm. agkita tamat gayam dito party. Sa ama nga matulog ka. Ba't ka ganyak? Sorry ah. Sige. Lamuhitan di pa kina. Ang kaliwarap iti pang lolo. Amang gayam party. Ah, wen. Sapay mangkarkarit isang na kanya. Ado nga mintiin niya purami at trabaho di opisina nanang. Iso ang rabya na kasin mangpet. Iniyawid ko pa ito ginatang ni Sir Romano akanan mi. Iti kasta, agsamo tayo matlaan nga mga rabi. Nagadumit na ito'y anak ka. Talaga para kata tayo dito adwa nanang. Inlakaman na ka ni Sir Romano. Talaga nasaya at ni Romano ken ka, Peter. Pababayin na karod kan kwa na. Gumatang ka no inton bigat iti kotsek nanang. Anya? Kababain mat ano ka na yung itulnugnak. Amangan no inutan na tong ikisa iti swaldok. Oh my God. Salamat busy ti ulo kit sakit na. Wait lang. Saan na ti kwarto ka? Dan asino tatay tapay ko. Ni Chari. Nagkariing kagayaman. Namiyan. Honey. Pasti bartek mo di rabiin. Ang mga nutimon malagip nga inmay ta di hotel. Kat di mon amo no anya tinapasama ka data. Ha? Oray siya. Nabarka ka Ramil. Ang babawiyak. Ang nalpasan. Sa narumbang na dyan napasama ka tata, Chari. Anya na dyan naramid ko. Amo, nasulisog ka lang. Di ka matanagan. Saan to ang amo ni Marie Chris daytoy? Nakasagana ang hagsakripisyo. Chari. Oo, anya, Peter. Magusto mo lang daytoy napilit ako tiyan. Natanang ka nga agman-maneho. Kabalak matan ti agmaneho, sir. Angam awan ti kas agannad. Baligayam. Agyaman unay kada kayo. Bayan niyo, sir. Inuta kabayadan dahito ako kotse. Saan mo na panunutan dayta, Peter? Sagot ko keng ka daytoy. Anya? Kababay, sir. Agyaman ak. Inton makita ni Ramil dahito mas daw tulakit di. Saan mo na apaka-problemaan dayta? Rumbang na ang dakotse ang mga opisina. Tanangato ti posisyon mo. Siyak nga minti kakurapayan ng empleyado yo, sir. Peter, saan mo panunutan dayta? Nasa isaya at amang rugi ka iti baba sa agpanghatok. Salamat daw ko dito ako siya. Barbaro. Akin ko ka nga tayo ti dayta. Kotse ni Peter dayta, Ramil. Ginatang ko para kang kuwan. Kaasing ang papasahero nga umay agtrabaho. Piman nga pa iso. Dayta kinagwapo na. Peter. Sumurot ka nga rin kanya. Papananta, Ramil. Saan mo nga isungsong ni Peter? So kung nagdamari Chris Kanchari iti pagtrabahuan na. Kalbasan na. Mangrabi kami ni Tirwar, papa. Nasapol amilik-lik ko ti Kanchari. O sige. Mapantan, Ramil. Si Kanton ti mangilogan kini Chari. Itulnog mo matan no agawid ka. Wow, umas asinso ni Peter. At dan bukod na kotse. Nasurok gaya na makalaos ti kotse ni Peter Itay lang na adlaw ko. Naano sa kami nagtrabaho ti kayom ko. Nagasat to lagit di tasawaan na. Oh, Johnny, apaya saan ka magtanamatagtaga rin? Madman din sa matirik na na. Kasla mapilipilitan lang nga umisan. Ha? Johnny! Anak mo, mas pasamakit ka?
Excuse me. Adan samat sa gubani ti Chari. Itay nakalugan iti kotse. Nadlaw kon kinukuha na dayta. Kasanumit nga min. Nangan iti ice cream. Sa itay urayan da kayo. Gimatang iti inartem nga aglaklako iti balaso ti kalsada. Agyaman ang iti kinaimbag mula unay kinipita. Kasta unay aragsak na idin sagpet na ti kutse. Saan na nga inararapaap amadaan iti kutse? Uray da ito lang awagas. Amalitupak dagiti nagkuranga. Undasan dagiti aramidam. Ti amkag no agatap. Naimbag ta saan nga agatap ni Ramel. O tayo nga agatap iti panagkunak, Esther. Nasingad na nga gayam. Nasingpatmat ni Ramil kas kinipita. Sumagmamanon alawas. Nasumok na ti aginom iti arak. Amangan met no ada problema na. Tunggal damagak, katawanak na. Awan mo ti amok, apakariribukan na. Naragsak na iti ayan-ayat da, kinimarekre. Sa anak lakit niya nagbidot. Ti kotse ni Sir Romano tinasabat ko iti agkilo iti kalsada. Nagturong iti lugar mi. Mabalin mat niya minti shortcut ti Jay. No kaya taliklikan ti traffic. Bueno, ang mga nagpadpada lang ata. Peter, ada kagaya man anak ko. Saan ka mat nagbayag iti napanam? Napanak namin gimatang iti sidaan tayo nanang. Kasla dya kotse ni Sir Romano dyan nakita ka. Ha? Limabas lakit di dito eh. Ay, day pati jakam mo. Ada akmat gamin iti unag itay. Ay, nagbayag lakit din ni Chari. Itay pa yan nagsubli di taon eh. Uray ni Ramil. Apay nga awan pa eh. Marie Chris? Awan ka di pa ni Ramil? Awan pa nga rod. Chari! Anat mapaspasamat kan? Agpud mo ka man kanyak. Masikog kanya. Marie Chris? Wah, masikong ka. Anya? Awan na mo kakayanayat mo. Asino ti amati sikog mo? Pagawanan ko ba? Ni Ramil ti amati si Kuko. Anya? Sana po na dayta. Chari! Kasano na pasamak dayta? Mabitlang nga. Saan ka po ang panaw? Apay, anyat aramida. Awagak ni Ramil. Anyat pang panggapam. Saan ka ngagsalod sa bay? Agulimot ka! Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ramil! Madamag man maniho. Apang imawag ka pa lang. Umaya ko dita. Saan ka nagtuloy? Kadwak ni Chari ita. Ada na patagapagsalitaan ni... Ha? Mabit lang. Sige. Adang taksi. Lumugan ka, Chari. Manmanutit tao dito'y parke. Nasaya at launay adito iti pagsaritaan ta, Chari. Pagawanan ko ma. Sige. Denggak ti palawag ma. Kasano anasikugan na ka ni Ramil? Idintuta, amumit nga gayan ayat kami. San ka di? Nagrana kami iti may sa apaskan. Agpada kami na bartak. Napan kami iti may sa hotel. Kat idya napasamat ti saan kumarumbang. Awanan ka iti
lain. Sinulisog mo ni Ramil. Saan ka di? Sumumbat ka! Diyan kabal sa nilipan ng tumpang kanya. Puta sana na may sablipay tinapasamak. Awan sir Bim agayam! Among nga gayan ayat kamin! Ambisyosa ka! Juan, ako. Sana ko na makasana kitikas kini Ramil. No saan na ngay kasana ni sa Romano ti kasari itagtap na itagdir na titayaw ko. Pumanaw ka na. Kitikan kayat amakita. Manipod ita sa antan nga agpagayam. Peter, apay nga daw ka dito'y balay. Padala ang nagsaritaan mi kinitatang mo. Oh, aping sangsangit ka. Ano tinapasamak? Pangasim, saan ko mapailangan nga ito ti panagsarita ta? Sige. Pagabilak na Roden. Anya ti pasol ko kan karamil. Apay anipay tari agayem ko. Apay. Naitungtong kaman nga tan kinipito. Nadlaw ko man. Asim mangputan ni Marie Grace. Nay, dita. Apay ama ikulkulong ka. Nang, pag iso ang mailokat tiri daw itay dumting ni Marie Chris. Pagluluwa. Na, apay nga ta. Nagsumbat dakin ni Ramel. Awan amo kasaan da pag kinaawatan nanang. Ang no apay ngagsangsangit. Masya na pong nakinkwana. Kagangay nga adat di pag kinaawatan dagiti agayan aya. Saan ta na problema dayta? Umay kakit tamang rabi ita. Sige nanang. Amo ka mabisin kayon. No amukla ko mahagdanon ta dito'y balay da Ramil. Sana ko ngay may. Saan pa yung amo ni Ramil ama si Kuga? Sige, papanakon. Jari? Mariclis? Nagkuyo kayo, mat? Saan kami nagkuyog? Nagrana kami laang. Sige, agsarita kayo ato. Saan ka pumanaw, Mariclis? Sikat timasa ko lang makasarita. Datatadang agsarita, Ramil. Amon da ito'y ni Marie Chris. Masikuga, kat sikat, ti amana. Ha? Anyan da ito'y pananglo ko yung kanya, Ramil. Ngam, awanan ti mabalin ko. Masapol nga ikasar mo ni Charlie. Tapno saan nga agbalin na bastardo ti sikog na. Nangag ko, tinagsasaritaan nyo kada Marie Chris Kanchari. Anyalaki din dito yung inaramin mo. Di ka lang asyan kini Marie Chris. Saan ko nagaytan ti amin, papa? Agpada kami anabarte Kanchari. Nga masikugan ni Chari. Di mo mabalin abay-bayan. Masapul nga ikasar mo ni Chari. Nga ni Marie Chris tayo ay papa. Dakdakkel ti karbangan ni Chari. Kasano ko mga ibagaw dito? Ni Marie Chris tayo ay iso ti rumbang ikasar ko. Babalin ko asustentuan ni Chari. Kinti anak minto. Ket dumakkel ti anak yo bastardo. Kayat mo kadi nga dakdakkel na ti panakauyaw na. Ay, jak ipalubos. Baba, bayandak ko maasya kag desisyon. Kat namnamaem nga umanugot ni Marie Chris. Kalpasan ti pananglokom keng kuwana. Saan ko alinuko pa? Uliti ka di pa lang timbaga kada kayo. Saan ko anagayatan ti amin na napasamak kada kami kini Chari? Agyaman nak, tan kipagkita ka kanya. Pakawanak ko ma. Ay ayatin ka, Marie Chris. Ulbod ka. Kasanong ibagam ngay ayatin nak? Idinto Pangasim. Saan ka nagsangit? Diyak kuman kaya ti makipagkita ken ka. Tanya ko mapay ti serbihin na Ramil.
Ada-adala ang amadudog ti puso. Dumag ka. Sikat ti kasar ko. Kasaritak ni Chari. Sustintuak ti pasngay ng anak mi. Saan? Jack umanugot. Oh, saan nakadingay ayatan? Sana narumbang nga damagin pa dito kanya Kramil. Anya laang ang tirik na. Sana tumit laang nga naraksa. No amok nga adan to taong agsagsagaba. Saan ko ngay ayatan ni Chari? Amo, saan nakmat ngay ayatan? Dahil tidak kalabidot mo. Ngimsan na kan akayat apaluspusan ni Chari. Wala nga Diyak kayat nga ada amadadahal ti pa nagpagayam mi. Gayam na ti gayam, Ramil. Kat siya kunti ang sakripisyo. Uray ka ipapanan ti pa nagsagaba. Malaksid ka dagiti dadakkel mo. Masapol ko ti sabali apang ibagaan iti marikrik na. Ay, nyalakit da ito'y ang nagtungpalan yaw kiniramil. Kunak man no awan ti problema ti ayan ayat iyo. Pasensya kayo lakuman na Nestor. Diyak magawid ang ti panagarubos ti luwak. Narukop ni Ramil iti sulisog. Kiti nasakit. Tibay mismo agayam ko. Amok ana sa para ken kati amin, Marie Grace. Ngam laglagi pong kuma. Adda isem akay batugan ti tunggalwa. Kas labumtak ti barukong ko iti sa nana. Sana kun nga agbayag pa'y. Masapul mo ti agmay sa. Tapno makapagpanunot ka anay ba. Ang saan mo kumaatangran ti bagem? Nanang, amo kung ano ti problema da Maricris kan Ramil. Maluksaw ni Ramil. Angan, adama siya na kini Maricris. Naikari siguro, asaan da nga kagasa tanak ko. Ni Maricris kumatirumbang nga ikasar ni Ramil. Amok ti ugali ni Chari. Saan anasaya at nagpanunot ka iti dakas iti paadam a tao? Pasensya kayo, Nang. Uno, ay mabitla ang pita. Maluksaw ka kadiki ni Ramil. Gaputay ayatong pailaang ni Marie Grace. Diyak kaya ti makibiyang, Nanang. Diyak kaya di amo no kasano akasaritak ni Marie Chris. Agyaman na Camille. Matayak lagi titi ba inog pas ngaya kabalasang. Chari, saan ko abaso di amin? Diyak na gayat ng tinapasama kiti nagbadan ta. Sakbay a pinaayabak ni Chari tapno matinong ti kasaryo. Nalpasta na nagsarita. Amok ang mapilit-pilitan ka lang amang ikasar kanya. Tani Marie Christi ay ayatam. Saan nag-akaayan-ayan? Diyak may palubos at tumao ti apo ko kabastardo. Ikasar na ka ni Ramil. Agyaman nagpapa. Kaya't ko makasarita dagiti dadakkel mo. Agsasango tayo tapno matulagan ti kasaryo. Mabait lang, Papa. Sige, ituloy tagsarita. Uminom lang. Niya, malikli-likalan ni Chari. Naamo kini Chari. Saan ka pa nung nasamsamra kiti trabaho? Nagtidawa kiti napaot a bakasyon. Tsaka mo nagsubli apay iti trabaho. Amok tirik na mitiyag naman. Kasapulam ti kasarasarita. Diyak kayat ngay ayan na, Peter. Ngamin, ad-adalaang ang makarit na ak iti saan. Marie Chris. Diyak ka mo ti ibagag. Ngem amok. Makalipat kang tumadlaan. Ay ayatot ni Ramil. Amok ay ayatot na. Ngam narukop iti sulisog. Laglagi pam. Ada ka kanayon iti abay mo. At yati kayat mo asawan, Peter. Amo ka saan yung nuretyo ka nito.
Saan ka nalipatan, Mari Chris? Nagtalinad ka riti puso. Awanan ti mabalin ko, Chari. Itilaksit ti amin. Kaya't ko paidaan ti agbalin ang nasaya at agayam mo. Agyaman ako na, Mari Chris. Diyak pinano ti amin. Iso siguro ti kuntamay. Sapay ko ma. Tanaragsak ti panagdenayo kan ni Ramin. Awan tiga po na asan kami to naragsak. Kalpasan na makapagkasar kami, Mari Chris. Samay-sabay. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan ati pan nakatumpal ti arap paap ko. Chari. Oo. Ape, nagsinay ka? Sige. Iparparo pa mga ambisyosa saan ka di. Tsak kaya ti agibot itinadagsan na balikas. Tanong man naging bubukod ako mga Chari. Oray masikugan sa anak nga imanukot. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Tsak ipalupos. Ngam na panunot ko. Sana rumbeng nga ayatik pay ni Ramin. Gapot na narukot. Saan kayang mapagtalkan? Dahil lang kinabati nga ibunong tang imbitasyon. Kalpasan na, mapandakitan ti pinadaig ko at trahi di boda. Nalpas pat nga tan? Nyawag kita ni Mike. Nalpas mo ti pinarami tayo iting ring. Makamumutin ni Santi, di pa nakaarko si Simpa na pagkasarantan ta. Ken, ni pa pati makamay ti reception. Pakaangayan ti kasarta. Rami, magkaragsaga. Dandanitan na disgrasya. Kapit ti kilala pa nang rakot mo kanya. Sorry. Sayang mat-ano saan amatuloy ti kasarta. Kablaawan kayo, iti panagkasaryo. Sapay ko ma, tanaragsak kayo, iti panagdendayo. Agyaman at papa. Congratulations kada kayo, Ramin. Marquez. Kunmana ni Peter. Ramil, Chari, kablawan kayo. Peter! Agyaman ako, Nay. Ay, nanay, baglagan ta kinuyog mo ni Mari Chris. Takayo matan ka sumaruno. Ngam saan kami nga pala? Ay, mabitlag. Agkukuyog tayon kada Peter na mapaniti pakaangayan ti reception. Okay, papa. Saan mo nga ilingad na katiluhan, Mari Chris? Mawatan ka? Agyaman ako na Peter. Itilaksin ti panang paay ko kan kay di. Nagtalinaid ka anapatig agayam ko. Ulitak. At da ka nga ti sibay mo. Tulungan ka makalipat. Pag-aasim. Pakawanan nak. Amok ang sakit pa lang kan kati amin. Ngayon palubusan na ko maamang iparit na iti panagayat ko kan ka. Agyaman na kiti panagayan mo. Nga mamom, mapampanunod ko. Dahito ingatan ti dusak iti kinaambisyosa kiti. Saan ka mababalaw? Gagamay lang iti tao ti agarapahap. Mari Chris, saan mo kumaalip-lipatan ti umisa? Apa siriring kapela. Makapada kasi ti sikub mo di panagpuypuyat mo. Nadya lang ko mamabain kini, papa. Kaya't kapag sasawan kapayatan ti panaginom mo iti sanas. Ano ti barbartagam, ha? Saan mo na problema dita? Tinapatigmat lang king ka kat ti panangi kasar ko king ka. Ken panakatungpal ti kinambisyosan.
Umanan ka itiba. Tinuparak. Pagkasong ti magpalas ka niya, takita at ti mapasamak iti anak mo. Tapnoy bagatan ka. Saan na ka nakayat ni Marie Chris? Kaputa na rukup ka. Nalaka ka ama sulisog. Kit-kitaan nakmutlatan. Saan ka mutin ngagtimtimik? Maragsakan na klaeng. Itaman lang nga umisam ka. Nakapimpintas ka. Agyaman nakin ka, Peter. Si katiga po na ang mabukil ko manan tibiyag ko. Anya di kaya't masawan, Marie Chris. Pinampanunod ko. Saan ka matgayam ang narigat nga ayakin? No kasta. Aklo na mo ti panagayat ko. Aklo na kon ti panagayat mo. Amo ka sanak tong agbabaw iti day tuya pangiting ko, Peter. Gaputa, napanik na ka. No kasano ti panagayat mo kanya. Agyaman aklaw na, Marie Chris. Jack nam naman nga iti kamaudyanan. Ayat ang nakmatlaeng. Nagbedutak iti nagbalin a panggiteng ko iti. Mabalin na. Asaan ko kumaan na padasan tinagsagaba? Dagiti nagarubo sa luwam. Masukatan iti isam. Ikarik. Agbalin ang naragsak ti ayan ayat ta. Namnamaig tay ta, Peter. Kaputa maritnak ngay ayatan nak. Isoan asursuro kamatan nga ayatan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isumat lang ang naragsak ka asim magpa. Kablawag ka anak ko. Nagunod mo matlaang ti panagayat ni Marie Chris. Ba nagapakaragsak aklaunay, nanan. Asino ti makaibaga pinaay na kaidi. Gapo ta arapaap na amakaayan ayat ti bakna. Ngam inagaw mo't ni Chari agayem na ni Ramil. Anakarkaro man ti kinaambisyosa na. Lumabalin nang. Jack kumakayat ang makangag iti makapadakes ka ni Marie Chris. Ladingita no nasair ko tirik ng Peter. Ti amok. Saan na pinanggap ni Chari as sumisugin ni Ramil? Namin. Agpada da idi anabartag. Gasat la agasat ako nada. Amugmat, adi mo kayat ti agsao may panggap itigayem mo. Kababain kini sa Romano. No, amom lang ang tipod mo. Kaskas-trip ni Sir Romano iti opisina na. Adda na ka na nabit itay. Pagsibigayam. Ay, ito'y manti ko na, Ramil. Di mo na matultula doon ni Peter. Sandak man nga dilig ni Peter. Papa. Aping ta masuron ni Ramil. Apaya nakarupungot ka. Nagsubang kayo kadimanan kini Chari. Papa. Anya kayo mo tayo. Dengdenggan dagi timpiyado. Pasensya kan, Peter. Papa. Papantay ito opisina eh. Pasla saan pa anaawat ni Ramil ti panag-asawa bakin Chari. Kasanong tulanin? Intun maamuan nang agayan ayat kamin ken ni Marie Chris. Kunaklakid din o sino itay abalasang. Saan ka matan analasin balasang ka? Nangaw kayo gayam, Nana Esther. Puno, ako minpintas ka balasang ka. Talaga akan tiyawan da ka. Amok nga dan na ibaga ni Peter kada kayo. Maipanggap kada kami. Maragsakan na para kada kayo. Agyaman na,
Ta itilaksid ti kinano mo ni Peter. Nasursurom nga inaya. Nagnakumakon, nana. Nami iris kon dagiti nagbitutak. Rumbangan ni Peter ti inayat ko. Ngamin, adamot na saya at trabaho na. Apagiswaro mo arak iti opisina, itay dumteng ka. Oh, apay, pagpasyaran ta ka di. Mapantapay lang di igiti bye-bye. Buyaan ta ti ilalan ti init. Wow! Kayat ko dayta. Nagromantiko ka mo? Nagbid ka na kailiw-liwag yan. Adadagos ka sukat, Miramil? Dari, saan ka kumamat na agi-skandalo? Mari please, lubugan ka. Peter, awan ti parikot. Aggayam kami latakan ni Chari. Sa bali lang agpaysa pa namang papapintas kan kanya, Mari Chris. Anya nga tatirik na ni Ramil? No maamuan na nga inagaw mo aggayam na ti sigod. Akaayan-ayat na. Ulitak tinaybagak idikin ka. Oray anya tinapasamak itinagpaitan ta. Aggayam talata, Chari. Ngam pangaasin. Di mo ko man riribukan tipiak ko. Simangpot kagaya man, Cherry. Pagsarsaritaan da ka itay kinirabel. Daklang araw din tatyan mo, managwar ka pala. An nadam ko ma ti bagim. Pasapol anasalon at atomao ti apo ko. Papa, mabalin ka di panawan na kami pailaan kiniramin? Adala na pati nga bagat ko na. Sumro ka kuman iti kwarto. Oray, tadamtangkan. O sige, panawan kayo. Anya tinapatid nga ibagam kanya. Tamasapol pa'y apo manaw ni Papa. Man ano amang ni? Saan ko ama gusto ti panagis-isem mo? Saan ka di aday ito yung panagis-isem ko? Pinakikirikiriyang kanya. Ibagamon no anya dayta. Do pala palikaw-likaw. Sigurado maklat kay ti dayto yung amamuam. Amom ka di nga agayan ayatan da Peter kan Marclis. Anya ti kunan. Kung nagtupay ka, tamakigtot ka. Ita na napanagnakak ngay ayatan pailaan ni Marclis. Katagsilos ka. Ramil, ureg selosan. Amok nga awanan ti mabalin. Saan na ka nakayat ni Marie Chris? Amok ka na sakit para kan ka na singit agayem mo tinangisukatan ni Marie Chris kan ka. Sumartanggan. Sumbrek kan iti kwarto ta. Okay, panawan kan. Tapno makapagmaymay saka nga agpasana ang Ramil. Ha, lokamat ngamin ni Marie Chris. Kaputagayem nak anangagaw kan ka. Ha, sa balimat nga agad balas kan mang pasakit. Ay, pasensya kayo na kuman, Papa. Makatutulog at pilaan. Sana kumapayaman mangon, no saan da kami apinaraing iti katulong. Aldawan, ang mga numalataw manan ang mga opisina ni Rapel. Apay saan kayo nagkuyog? Matulog lang, Papa. Check na po tanti sa sarak na iti silet niya. Naangot kong agataan. Naginumpay lang, hindi Rabi. Amok na niya ti pagpaspasanaangan na, Papa. Maluksaw lakit di, tinamuan na kanya. Nga agayan ayatan da Peter kan Marie Chris. Anya, awan tinay ni Peter kanya, may panggap iti dayta. Kasla na singid kayo unay kin ni Peter, Papa. Chari, saan la ang empleyado? Ti pangibilbilang ang kengkuana. Kasla anak ko ni Peter. At dandanitan makadano niti pagtrabaho. Saan ka mo ta nagtimtiman? Ang mga numadisgrasya ta pa, hinudyak ipas nagtiag maneho.
Natanang ka nga agpay manehon. Kasla na unag ti pampanunutan. Apay, anda ka di pa kariribukam. Indanon laki din ni Chariken Ramil. Nga gaya na yatan. Anya ko ma. Awanan ti bibiyang ko dita. Agasawa dan ka ni Chari. Ang mga niya kiti panunutin na. Nangirunan umaamuan na asigod ang nag-aramakken ka. Agyaman na klauna iti daytoy, Peter. Mapangnamnamaan ka ng empleyado. Araramidot lang ti trabaho, sir. Isumot lang ang awang kay tilamisa mo. Punta ka man kayo di opisina ni Papa, Peter. Iniyag ko ti imparami ti papang mo, Ramil. No awanan ti parami di kanyat. Agsubli ako ni tilamisaan ko, sir. Oh, sige, Peter. Paayaban kang tulatan kini Michelle. Mabitlaan. San ka pa pumanak, Peter? San kanto pa lang agaw awit into manan? At paparata. Talaga gay masan kami ni Nom, Peter. Pues, sana ako nagpalpalikaw. Puno ka di dinamuak ni Chari? No may papan ka na kami kan Mari Chris. Wen, upod no. Sapay ko mata sana dahi tatimang dadali ti panagayam ta. Naglakalagit din na makalipat kanya. Ramil, sapay ko mata saan ka gumuray ti dati mo ibagag. Awanan ka po na nga ayatin nakapay. Pag-asawa kayo ni Kinichari. Tas ladyak magustuhan dito ang imbaga mga Peter. Amom, pagpagapog lang di pa nagpagayam ta. Ngayon sigurado ka ngay ayatin na kami. Anya? Napilitan na ka nang ikasar kini Chari. Gapot na masikukan. Ngayon ibagak king katipod no. Ni Marie Crispay lang tayo ayata. Anya? Dahil titikarit ko king ka. No di mo mapaanugot ni Marie Chris nga paikasarkin ka. Sa napod no, ngay ayatan na ka. Gapo iti daytaan na ibagan ni Ramil. Pagduado anak meten. Marquez. Oh. Apay adi kagsawa. Masapul ka di. Ang makikasarapot ka ta. Tapno mapanak ni kang ngay ayaten ka. Pangasim. Saan ka kumangagsangit? Tsaka kaya na masaktan ka. Pagawanan na ko man. Yung na dahi tati oraya mo pamanik. Sige. No nakasagana ka lakit din ang mga ikasarkan niya. Apag iso, arumwara kiti kwarto kitay, manggag ko, ngagday mudum ka, Chari. Aun ka di pa ni Ramil. Tay tangar ti pakasurunak papa. Abiin. Napananangatan. Napanandang atakin ipit. Tuapay nga minasan kayo pailang nagpuyog anagapin. Ay, saan nakadingin baga kada kayo no papanan na papa? Tiyam mo klaang, nagkuyog da kini Peter. Napananda nga takin ni Peter. Awan ti makita ka dakas na, iti panagkuyog da. Kaslang kapsat na gidya iti kinasangod, ti panagkayab da. Uday tati ko na yun. O, di iso. Ang mga may suda gidya yan. Ah, siya kung ti mangilong katitirwangan papa. Ay, nabartak man nga tan. Pay aklat tak man kat man. Saanan? Takman kami nga agsubang. Tinapatak ka na kita. Kat agasawa kami. Saan ka pa'y matgayam anak katurog anak ko? Pampanunutim ka di pailaang tinagsaritaan nyo kini Marie Chris? Marik na ka na sa air ko tirik na nananan. Kaslag dua-dua ak ni pud nga ayatan na. Apay nga minapagdwa-dwa. Marit na met kat no pudno ngay ayatan na ka.
Ang day tanga taa talaga, di pa kariribuka. Nakasagana ka nung agpaikasar ni Marie Chris kanyak. Nunam na malaklakit diyan nakasagana ako. No, awan pa'y umdas nga ornong. Ay, agtutur ka pa, Peter. Saan ba't kiti sakit tinakam ko nang? Ngam kas lang nakarit ka balak. Sa bagay. At damat kit din na talaga da pagtrabahwak. Tap na sanggwak da kita abanag. Maturog kalatan. Napanginuray na kwela. Kapadagas iti kasasaad mo tagpuyat. Nagdakas tigkas at kwento nagpasngaya. Mabalin mo sabihan ni Marie Chris. Apa di tati bagbagam? Kahit pun sakit di ngagsubang takat trabrabi. Amo ka ni Marie Chris lang kaya itang. Ako nga bisyosa. Ngamasan ko apin na ano timang sulisog kin ka. Nagpada tayo diyan na Bartek. Himnalpasan. Andanto nata. Naslagkapsat kami kini Peter. Kadyak kahit ani Marie Chris di kapuna ngagsubang kami. Amang ano kaguram ni Peter. Numaamam da ito. Anyamanan da ita. Ay saanan. Amang ano saan ka na makaturog. Makaturog ako na. No di mo kahit ng iba ka, makamo ka. Yung dahil iti bagaking ka. Diyak kahit amang parnway ka itisan mi apag kinawatan kindi Peter. Uray ka na sa papay, Marie Chris. Mabigat na palahin. Peter, saan ko maasabali ti pangipapanam iti naibagakin ka iti rabi eh. No nasair ko man tirik na. Pakawanan ako ha. Pasak ba yung inaklon mo ti panagayat ko, ha? Amo man ako rapayak. Pasensyakan. Diyak na alwadan ti imbagak. Kidawagkin ka. Sen ka kuman nga duha-duha. Amamukaw na yan. Kat nasursuro kan nga inaya. Saan ka pagduwa-duaan? Imbagaklan no anya tinagsaritaan mi kinramil. Si kapelan ti ay-ayatan na. Santa na pagsaritaan day tabanag. Agurtir kakit din, mangantan. Abday ka. Pumayan ti waiter. Dandani nagpas ngayon ni Chari. Kat aklunan na kuman ti kinapudno. Kan naikari siguro nga isudan ti agasawa. No dayta ti parikot ni Peter. No kaya't nangikasar ni Marie Chris. Siya ti mangigastos iti panagkasad. Ano niya? Nasayat mo no agasawan da Peter ken Marie Chris. Barang agtalnamat ng tibiyag da Ramil ken Chare. Da ita ti pampanunutek Romano. Mabutingat nga ang mga numadadaol tinasinid a panaggayam dagiti di agam among agkabsat. Urayak ni Peter. Kasarita nga alukuyin na ni Marie Chris nga kasada. Tsak ti makaamo ti amin ang magastos iti panagkasada. Romano, Esther, kurang pahay dagiti arabida. Tapno malitupak dagiti nagkurangak iti anak ta. agyaman naklaunay Romano. Uray saan ka siya tiin kasar mo? Pudno ka di tinanggag. Nanang. Kasanuan ni Sir Romano ti ama. Tangay, tanangag mumula. Saan kamin ang makapagulbod kinidanag ko? Anak ta ka, Peter. Kasladyak mamati. Apingin limad yung kanyak, nana. Anak ko, pakawanan na ko ma. Saan ko man arumbang ama-among pay daytoy? Peter, pakawalan na. Linggam ta istoryaan biking ka. No apay asaan asak, pinariingam nga amam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe ka anta mga ano may panggepeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ikasar ko kumain din, damasikog. Ngum saan anasalunghasing na di ba ba? Diyak ko man kayat, amay palagit ti Ami. Tanabayagan anaawat ko ti Ami. Jak amo nga da kasta naglasatan yung apan nubok nanang. Oray no kasta, saan kayo ang pinaibayan? Nalimod, asinistuntuan kayo. No adaman nagkurangan ni Romano nga amang Peter. Saan nataan na din na? Ni Romano, tinakaam mo amin anagastos mo anagata. Sambok tiriknak ti mabaybayan, Peter. Isuan hupay ni Mare Chris, ti kayan ayat ni Ramel. Kaputan na si kuganda. Pinagkasar ko ida, kini Chare. Jak amo narumbang ti sawag. No apay anagtukyada, anagpay kasar ni Romano, hindi mata iti asawa na. Nakaanayin kanya, nga imparik na ni Romano, ti panangipatig na kadata. No pa isaan mo ka apo. Imparik na, ti kinaamaking ka, Peter. No napanunot yun, kini Mare Chris siyang kasar. Siya ti makaabo, ti amin amagastos yun. Da kayo matinarabian ang simang pat, papa. Napangkay samot ng pasyari ti balasang. Ha? Anyo na ita sa asawam kini Baba Chari? Saan ka kumangagbali na bastos? Ramel, jak kayat ngagsubang kayo ngagasawa. Ay, panawan kayo malangan? Kat si kamat ng Ramil. Nakaungot ka? Mangrabraba ka klaang mata. Amay ko. Anya ti mapaspasamak mo, Chari. Kalata. Nagsigal ka dyan ko pa. Nagsakit. Baba, itaray tayo ito ospital, Chari. Anipod pa idirabi i Peter, saan ka na matimtima? Kagura na kami kini Romano? Nanang, jak ni namnama. Isumata nga nakaas-asidag tirik na kenkwana. Isugayan ti amak. Sapay kumata saan mo akagura. Uray saan nataan na dinaan, saan nataabin ay bayan. Ket immanugot kayo latan. Awan ti mabalin ko. Naturay una iti inana. Saan na kami kumakagura anak ko? Saan kayo akagora nanang? Patpatgan kayo unay. Mabain na kini sa Romano. Ni Papa. Tanakasaysaya at kanyak. Ngem ni Ramil. Ni, apay ni Ramil. Nasingid kami ngaggayam. Arik nagkabsat kami. Anyan to nga tati mariknana into maamuan na nagkabsat kami gayam. Peter, saan ka man na matimtimag? Ang mga noan niya man ti pakariribukam. Saan ka madanagan? Ay, ayatan ka unay-unay. Ayayatan ka unay, Mari Chris. Sige, agistorya ka lata. Napas na ka kiti panagmanayhok. Ang mga no, pampanunutem day di na ibagakin ka. Atap no, mapukaw ti panagduado ang kanya. Ikasar na. No, nakasagana ka lakit di. At danto sa bari agundaway a pagsaritaan ta dayta. Kaya't ko naragsak kayan ayat ta, Peter. Wen, Mari Chris. Talaga ang naragsak. No pa jak ni namna mga ayatan nak. Lading nitek. Tiyak na amiris adagos no kasano ti kinadarisay ti panagayat mo kanya. Saan gayam laing akinabak nang timang paragsak iti agasawa wenno agayan ayat.
Nasken gayam tinapudno apang mateg. Uwen, pudno la unay dayta. Diyak ko man kayat ti makasao maipanggap kini Chari. Ngamin maasya na kitigayam ko. Ngaman mo, saan daan naragsak iti panagdennada kan ni Ramil. Saan laan na patagkanyak ni Ramil, kas may sa agayam. Ngimkit di, kas lapod mo akabsat. Sikapay lang namin kiayayatan na. Pangaasim, saan mo kumamot asawan dayta? Mari Chris, kayat ko ang naragsak ti panagdennada ng agasawa. Hindi sumlatan iti lamasaan ko dayta, Peter. Sa akin to madamdama. Alay, ulaw akpay lang. Langayon sa tinapuyatan unay, sir. Patpango na nitay, makasangpot kami manipo ni Diyos ospital. Pasngayan ni Jare. Hindi tinga, tirabi. Isumot lagayam. No kasta, saan na makaumay diti opisina ni Ramil, papa? Ora itadaga ba't, Peter? At adda, mapangnamnamaan ka, ngam tikabsat mo. Amangan namangag na kayo ni Michelle. Kaya't may istorya na kadagiti impiado dito eh. Dumanon tayo kan Ramil. Saan ko pa ay anay bagbagaday taabana king kuana? Aywan gayam. Nakapagsarita kayo ka din kini Marie Chris, may panggap iti panagkasabi. Saan pa, papa? Ada ko makidawag kada kayo ng mabalin. Kaya't ko ano, kasar kami kan Marie Chris. Saan na kumaamaamuan nga anak dak? Kayat mo, ti agilimod iti kaayan-ayat mo. Inayat nak ni Marie Chris, papa. Uray na nung mga atlang. Kaya't ko ngagtalinad akas tati panagkita na kanyak. Sige, Peter. Mawatan ka. Banag apang dayawag keng ka. Daduma lang ata. Agpasindayaw dalaki dek. Agyaman nakitipan ng sarungkar mo kanya dito ospital, Marie Chris. Saan naglata na lipatan agayem mo? Agtali na daklata na pudno agayem mo, Chari. Namuakan ni Peter nagpasngay kan, itay sinukon nak iti pagtrabahuak. Nanigata nak iti panagpasngay ko. Kunak mamataya kun. Madlaw ko nga rod. Nakapsut ka pa'y daan, Chari. Ay, jakton maulit ti aganak. Agrigat kayang. Oh, God. Da kayo matngay. Kaano ti kasarikin ni Peter? Saan may pa yan napagsaritaan day taabanag? Chari, saan ako nga agbayag? Kat, inton makarwar kayo. Ijay tulaangan balayo sa rungkaran da ka. Kadwak to ni Peter. Saan ko ang mababalaw ni Marie Chris no apay nga agsinsindaaw akaba alam nga ipaayan itinagarbo akasa. Ang apay nga min amasapol apagilimida. Nang, naibagakon kada kayo tigapuna. Kaya't ko ngagtalinaad, doon niya tipan na kamamo kanyak ni Marie Chris. Maawatan ka magkit di itaday ta akalintigan. May sapay apang panunutek. Sigun matlaan kini papa. Pulos nga awan imparperipilip na kan Ramil. Ngagkabsat kami gayam. Ay, anyan tulang ang paiso. No, maamuan nila may agkabsat kayo. Diyak ang mga kasano kabayag ang mailimod tayo ti amin nanang. Ngam ko nga, kaya't ko ang naragsak ti panagdanami kini Marie Chris. Uray gagangay lang ti panagbiag mo. Arak manan ti sangsangwam Ramil. Kunak mo nung nagbalbaliw ka, tanay pasgayan ti anak iyo kinitsari. Siring kayo ba malagay ang papa? Amo, no apay agbarbartak ni Ramiel, papa? Ha? Maluksaw lakit di, ta makikasari ni Marie Chris kin ni Peter. Anya di ta asasawam. Nagsublikan ni ti kwarto ta. Mga numakariing ti ubing. Saan ka dapod no ti kunak? Agasawatan, ganadan anak ta. Ngam ni Marie Chris pa'y lang kay ayatam. Sumartin ka man. Pagkalma ka lang, Chari. Siya ako ti makabo ang makisarita kini Ramil. Katusang. Pasensya kayon, papa.
Binibayag lang ni Ramil nalabasan. Damat puso ka masakitan. Ako ka ambisyosa. Ngamsan ka sinulisog. Nabartok ni Ramili de Rabi kahit saan pa yan nakaringit ay. Ay ngam sa nabali. Tatakamat akaduak dito yung opisina. Saan mo takas di asigod ni Ramil, Papa? Ipagkakata, noon niya ti pagbarbartakan ni Ramil, kan pag-apahan na kinitsa. Ay, wan gayam, Peter. Kuyugan naktuman inton mana. Sige, Papa. Awagak to ni Marie Chris. Ibagak ajak masukon. Urain ton Sabado nga ituloy min nga asikasuan ti panagkasarmi, Papa. Sige, ituloy ko, ti aramidak. Sige, Papa. Mapanak matin itinamisaan ko. Singmangpit kagaya man. Ang awan pa'y mat ni Peter, Marie Grace. Apay, saan kayo ang nagkuyog? Ada ka no na panandakan Sir Romano, Nana. Amuyo. Numabalin laeng. Sa anak apabor iti nagarbo a kasarmi. Ay, may kaglisto lang at atidilak. Ada nagsardangat kotse, Nana. Ni? Saan mo dati kotse ni Peter, dayta? Ni Ramil. Amo ka nagkuyog da Peter ken papa. Napintas tayo agun daw panakisaritakin ka. Nabartek ka, Ramil. Apa ni Mike? Diyak kaya't nagsubang kayo kan ni Chari. Gapo ka niya. Sigapay lang tayo, tek. Kinamok. Siyak pa'y lang tayo ayatam, Marie Chris. Apay ka di adi mo inggaan ariribukan ti biyag ko, Ramil. Tapno ibagakin ka. Agbababawi akno, apay asika tinayat ko. Naglaka ka na nakalipat kanyak. Diyak maawatan no apay ariribukan pa'y laang ti biyag ko. Tapno anya. Anya ti panggap mo, Ramil. Lapdam ti panagkasarmikan ni Peter, pesta. Nalimad ti loko. Yak amo nga nalimad na panagayat nakin ka. Saan ko man arumbeng ama-amuang pa'y dayta. Sakbay anagayan ayat ka. Nabayag idin anagar-aram ni Peter kanyak. Anya? Pinaay ko. Gaputa arapa ap kumet ati makagasat ko kuma. Ket tinarangrang ay ti panagpiak na. Ngamdakkel gayam abindot ko ti amin. Gaputa agsagabaak. Iso ap ang asim, Ramil. Umanaw kan. Saan mat gayam at ikotse ni Peter tinapan iti balay da Marie Grace? Saksangpot pa'y lang ti anak ko. Nang, pagpadaanan daksamet. Saan pa matarabi iti ko na ka? Kwa nga main, anak ko. At da nakita ka kotse, anapan iti balay da Marie Grace. Kunak no nagdiretso ka iti balay da. Anya ti ko na yun, Nana? Sino nga tati akin kotse iti da ijay? Oray tanang rabi kami ka ng Papa. Umalati wak iti balay da Marie Chris. Naamwag ka ni Marie Grace, nagkuyog kayo ka ni Romano. So anang rabi iaklatan, anak ko. Nagistayan ako na itong para. Naimbag na nakapig ko ti Manipila. Kan nakapagprino ka takos. Nakapungtutak la unay ti day ti anamak. Magalwad ka kanyak, Peter. Yak ka ti madadal ti panagkenta. Nung gapoy tinamuak ni Marie Grace. Ano bayag kaya man aluklok mo na ka. Manglilipot ka, agayam.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti ko nang Mari Chris. Imay dito ni Ramil. No kasta, tayo logan natin nakita ni Nanang. Uy. Madanagan na. Peter. Amangan kit dino. Nariribukin na ti kasarta. Apay ko mga aramidan na ti kasta. Ti amuna. Isupay lang kay ayatek. Katap no mamingga. Impudno kon kan kuana. Nga hindi pay lang kat agar-aram kan kanya. Apay nga imay pailangan. Numamon na ito ni Chari. Ang mga no iramraman na kaakagura. Awan tinumbang nakagura na. Sana pula sa nagbaliw, di pa nakilangan ko kay kuana. Imbirang ko pa'y laang agayam. Tamo. Sana ngayong gagara, di pa nakasulisog na. Basol ni Ramil ti amin. Tanarukop iti sulisog. Nabartag ka man na si Mangpat. Nalabasan ti pa ng pasakit mo kanya. Yung ka maturugan! Amok na pa, nabartag ka. Nasakit tinaka mo ang makikasara ni Marie Chris kina Peter. Nabalin ka din ako limag ka. Nasakit di ulo. Ang mga nasana ka makapagpapal. Pagpanag! Sige! Daranag! Sana kapilitan, Jerry. Namin nanon ngayon bagagkan ka. Diyak nagayatan tinapasamag ka data. Amisala nga siya ti masakitan. Tapnoy bagagkan ka. Patak matlang ambisyosa ni Marie Chris. Talaga ka diyasan ka sa mardang. Sigatiga po namin dagiti Ramil. Saan ka ko mga anak ti Baknang? Sana ka kumamit a kinayat ni Marie Chris. Amo ka na amuamon ti amin, Ramil. Ngam sakbay anagam amo kan nagayan ayat kami kan Mari Chris. Nabayagan nga ni Sardang ko tinagaram kan kuana. Manglilipot ka agayam. Saan po duday ta? Awatam ko man ti kinapudno. Ipamaysam ni Chari. Kat palubusan na kami kan Mari Chris nga agragsak kan agulimak. Siya kung ti ayayatan na. Awan ko'y tibain! Peter, saan mo balsan ni Ramil? Saan mo tutupan ti kapsat mo? Anya ti kunay, papa. Agkabsat kami kini Peter. Kasano na pasamak dayta, papa? Apay adi kayo sumangbat? Saan ko man arambang amambampay daytoy Ramil? Kaya sana daytoy ti umno a panawan. Nukasta. Pudno. Kat ni Peter. Amo na pa yun. Nabayagan nga muna nga kabsat kami. Labita na mo, Ramil. Agulimag ka. Saan nasikat ka sa saritak, Peter? Ramil, pagkalmaam ko matiriktab. Umun-una ang nagbalin akayan ayat ko ni Esther. Sikog na iti ni Peter, iti pinilit nak na iti mama nga ikasar ko ni mamagmo. Yak pulos nam naman dito eh. Mapagsisilpo kong dagiti pasamak, papa. Isumot lang nga nakad-ado ti ipapayo apaporkin ni Peter. Mabalin ko ka din ti agsarita. Maragsakan nak. Idinamuak nga agkabsat tagayam, Ramil. Takin! Ramil! Oh, saan ako ngayon tangtang?
Pasensya ka, no nabayag ti panaguray mo, Peter. Napatanggamin ti naramid ko iti HR department. Peter, nangag mo ka de? Kasta na unag ti pampanunutan. Di pampanunutak, Papa. No saan na ka maawat akabsat ni Ramil? Ang mga ad-adda pa yan nakagurgura na. Awan, ti rumbeng apangguraan laking ka. Awan ti basod mo. No may panggap kada kayo kini Marie Chris. Oo, sige. Kasaritak to na imbag. Michelle? Lukat naman diri daw? Ni Mat Peter, tinadanan ko akadwayad ki opisina yo, papa. Ni Ramil? Tsaka mo, no sa dino, tinapananda. Talaga day, ay alalaki. Saan na pa yan ama ipasnak ti agtrabaho? Sumat lang. Nakasasidig direk na kini Peter. Agkabsat kami kayam. Hindi ko mawatan direk na. Aglalo kita kasardan kini Marie Chris. Apay ngamin. Najak mo't lang malipatan ni Marie Chris. Ni Jackie. Hindi nga tatibaga na kanya. Hello. Nagapuan kay opisina yo, katawan kay Jay. Sa dinutayan mo? Nagawid ak tenton madamdama. Nabartag ka manan? Sanak pa yan nabartek. Uma ako Ramil. Numapunuan ak, panawan ka langan. Amo, kasan mo kabanglan nga ramidin na ita. San ka di ada ito'y tinararapa mo abiyag? Dipak man lang di cellphone ko. Tapos sa alakon amasinga. Gapo, itinahimatangak apanangdangran ni Ramel kini Peter. Napilitan na ka nang ipundo ngagkamsat la. Anya? At apay adinagran ni Ramil ni Peter. Gapo ka di kini Marie Chris. Saan ko pa'y nakasarita na imbag ni Ramel? Nakigtot lakit din ni Ramil. Di na namnamaan nga agkabsat da kini Peter. Ang mga iramraman na pa'y akagura. Awanti ka po na, akagura na ka. Sika, tinairuruman. Na kayo kini Peter, tinapaidaman. Saan na kami abinaybayan? Saan mo kumanga iparik na? Anapat patag ni Peter ngam ni Ramil. Adayo-day tayo ti panunod ko, Esther. Lumay ka na kitinapintas agundaway. Kasarita ka na imbag ni Ramil. Nabartag ka lang aro din asim mangpat. Ituloy mo pa ilang tagi ng itiarang. Nasaan na ka may patag? Pumanawak langan. Nagulima ka. Sumanawo ka. Ako kambisyosa. Kamulitot ka di man ang ibagakan ka. Nagsagabak mo't lang itidanam. Umanawakon. Tapno nawayakan ang mga gawin ni Marie Chris ni Peter. Dari, saan ang Marie Chris ti kakuda? Iti pagbarbartakan ni Ramel. Papa, saan tapay nakapagsarita na imbag, Ramel? Gambasapol ang mamuan ni Chari daytoy. Tapno malawlawagan ti panunod na. Tsak namnamaan nga awagan na, Chari. Rabi unayan. Ada ka di ibagam kanyak? Ha? Agsasaubag ka. Dahil ito'y maganap ko, hindi kinambisyosa, Marie Chris. Tiyakot ka pa lang pa'y. Panawag langan ni Ramil. Anya? Ang paiso. Natungpan ko ti arapap ko. Gaman niya ti mama ay tinamaya sagsagrapag. Magsagsagapag man. Chari. Anyan? Kakaasi ka mat. May sursuro takpayan nga agluwa. Asam nawa na yan.Ag-asawa kami, hindi ka natapayan anak ni. Si Kapay lang, kaya yatid na. Chari.
ituloy mo lang nga iparik na ti panang ipateg mo ken kuana. Naumakon. Iso na sa isayat lang na panawa kon tapno na waya sublihan na ka. Saan to ang mapasamak day tacha? Ay ayatek unay ni Peter. Kan natulagan ti kasarmi. Masya na kini Chari. Awan ka dito sa bali ang ibaganakan ka. Awan man, ay jay laang man. Apay ka di. Sakbaya sa bali ti pakamo mi ti daytoy Mari Chris. Nasaysayat lang ni ipudnokan ka. Agkabsat kami kan Ramil. Ano niya? Saan ko man arong mga mamampay? Binaybayan na kami nga agina ni Papa. Ito si Kugnak. Kat ni Mama ni Ramil ting kasar na. Kasta ka di. Amok tiga po na. No apay adi mo kayat ama-amuak. Nga anak nakagayam tibak na. Agluluwa ka. Diyak kayat amasaher tirik na Mari Chris. Pasensya ka. Diyak nagawidan tirik na. Ngamin, ay ayatan ka. Saan ka kadi, ama asyan kini Chari? Manipod nagdin na kayo, na imatangak ti adon ang nagbalbaliwan na. Papa, Nasaya at tasaan ka anabartag, tapno makasarita ka na imbag. Akbum kuma ti kinapudno. Ayatem kumaan ti asawan. nasurusuro ko nga inayat ni Chari. Papa, Ngam apay akayat mo ariribukan ni Maricris. Iho, pakawanan na kuma. No inlimid ko akabsat mo ni Pita. ano dahi papa? Oh, Doon sa mo tunda ka sa napasamak iti anak mi kini Chari. Nakapuot kagaya man, Chari. May kami ka ni Peter. Tanaamuan mi ti panagpanggap mo a panagpakamatay. Apay nga naaramid mo ti kasjay. Nasaysayan at nibusanan ko ba? Tapnog patinggan at nagsagabag. Chari, saan ka ko mangagsangit? Magapadakas iti kasasad mo ti panagladingit mo. Nakapsut ka pailangan. Pakawanin ako ma. Ay, ayatin ka, Chari. Amin. Agyaman ako na. Ay, ayatan ka. Chari, saan kaming agbayag ha? Adupay ngamin ti asikaswan mi, maipanggap iti kasarmi. Kablawang kayo. Nagasa ti kabsat ko king ka, Mari Chris. Agyaman ako unay, Ramil. Naawat nakmatlang nga kabsat mo. Pakawanan na kadag iti nararamid ko king ka. Aro ti basol ka. Kastamit ng iti asawa. Nakairot man hanti pa nangarakop mo kanya ka. Apay nga, agsangsangit ka. Ramin, podno ka di ayatan na. Wen, kat pakawanan ako ma. Amok nga do tinagkamtutakin ka. Naamiris ko adatati na ikari itong kalmaysa. Agyaman ako unay. Agyaman at na ispanak iti panagpanggap kong agpakamatay. Tiyak ko man marik na ti panagayat mo kanya. Kat makonsensya akto kuma tong palpihag. Oh, apay kas ti panagkitab kanya. Amo ka. Saan ka pa'y nang amamati asyak tinaasawam? Numaminsan naangaw ni Gasat. Kat kabayatan ti panagdinata. Nariknak, tinalaos a panagayat mo kanya.
Kablawang kay Adwan. Talaga nagwapo ti kabsat ko ah. Katsan ka mata nagpaate, oh. Angam, kaslay tala na madlaw ko, ha? Agkakaingas kayo magayam. Siyempre, kabsat kami gayam. Agyaman kami iti idadarayo iti karagsakan na paset ti panagbiag mi. Kat napapakananang. Isuran da kita sumungad. Opo. Maya ti pa nagkibindang agabalayan na. Sumarunudan sa akin yung agkasar. Pilyo ka talaga. Pare Chris, awanan ti sa pulat pa eh. Adaanak lang ano din iti asawa na pintas kan nasingtad. Adapay padak ang nagwapo akabsat, kan nadungo nga ama. Malagip ko gayam ti jaya ni Papa. Amakidinatan kadakwada. Kayat mo? Kayat ko nga din nata. Kas, iti nakairuwamak apan nakaamamukin ka. Awan ti kas iti gagangay pa nagbiag, Mari Chris. Tinapateg. Naragsak ta iti panagdinatang agasawa. Asali sumarungkar tayo kadananang. Iti kasta, ad-adda sumingad ti panaglalangan tayo kadaramil kansyari. Wana, naragsak damutin nga agasawa. Rumbeng na agpinateg ti agasawa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.